Halleluiah. Shalom. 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 Na gei-ate na high five inla mi thum peuhmah khathak thupha ci-in ah thupha na kipaih ziahziah vo. Zunkha sang bel hong hoih zaw mawk ci ei lawm aw, na kici lai sin uh a. Na puansilh tawh zong kilawm hong sa in, kithawi dan dong hong siam tektek teh hong khangto lua mawk ci ei, na kici lai dih vo. Nuam hiang, nuam hiang. Tua khathak sung mahmah in ah dahna i group te sungah i muh mah bangin ah dahna i tuakna zong om in ah, ahi zongin dahna i tuahnate sungah zong Topa in hehnepna mah ngah kha i hih manin ah Topa hehpihna i phat hi. I theihsa ciat mah om mah bangin ah mah tawh in ah Pi Niang Khan Cing pi in ah nusiatna hangin ah zong, dah mahmah hang a, zing ciangin ah bang hehnep hun bawlna a nei ding hi hang a, i group te ah zong hun man ciah lem le zong lai in ah khatvei gelh kik ding hang a, zing ciangin ah nitak lam nai 2 in ah i biakinn ah hehnep hun bawlna pi nusiatna hangin ah tua tutkhopna om ding hi. Tua ciangin ah Tangpau Khan Kap le Lia En Sian Dimte mah tawh in ah Ngawngmual khua hi in ah Tedim a teng a unu, a na khol het lo hi in ah, ninga ni bang a vak lai ci maw, na vet lo hi in ah, ahi zongin ah zan ihmutna panin a tho nawn lo hi in ah, hong nusia suak maw, khua phawk nawn lo in ah, tawldam takin ah Topa in ah ama kiangah hong na laksak, in ah, tua zong ni thum ni amau i hun ngah maw, Wednesday pen amau i hun ngah ni le a hun tawh a kituak a deih pen uh a lem thei pen dingin ah, sun nai 1, nitak lam nai 1, sun nai 1 in ah hehnep hun bawlna a nei ding hi hang cih tua kigen nuam pak hangin ah, deng ciangin ah zong a kul a kitangsam bangin ah, sia siamahte na zong zasak in cin. Topa thupha tawh khathak thungette zong nuam mahmah ni thum sung, i pawlpi bup aitang dingin ah i nute pawlkhat zong na giak hi in ah, thungen a pai theite inn panin ah kuan in ah Topa maipha na zong khawm ziahziah hi ung. Halleluiah. Tua khempeuh pen i pawlpi a neu pen pan a lian pen a ding ahih manin ah, i innkuan sung i sepna i bawlna, i mimal kim nuntakna a lamdang Topa hoihna i muhna hong suak ngiat ta hen. Zanin ah zong mopawi khawng kibawl, thunget man tak ciang i pawlpi teng mah thu kimang diamdiam in ah, tukhawm dimdiam in ah, group song khawng kisa ziahziah mah tawh. In ah siapa zong Kawlpau a khatvei a lethatna. In ah amah zong Kawlpau pau kei teh cin, kei hong Kawlpau zang ziahziah nak siam lua ing. Halleluiah. Hi kei mah in ah Kawlpau kizang ahih ciangin Kawlte dan a an kine. In ah i pawlpi teng mah in ah group song khawng zong na sa in ah, Kawl la bel na sa sam kei ung ei. Ei la mah sa in ah mah tawh, tua ding khawm ngeingai in ah, tua bang khawng zong i pawlpi sungah khathak sungah a nei khawm hi hang cih zong ei hun pat ma vet in ah gen nuam hang. Ka hun pen hong sau lo ding ahih ciang tua teng gen man ka hi. Na um uh hia? Thessalonika kong kilawm hia guai, kei zong khathak ah. In ah ka zinpate ni letsong ang piak ngiat hi ei. Na puante a lui zawh sawt lua mahmah ci, amah nangawn in hong muh ciang lui mel hong sa lua mahmah ahih ciangin ken bel kul sa ngiat lo in ah mah tawh. In hoih sa lai peuhmah lel e. Ei hoih lel hi ciangin mate. Na kici ngiat ding ne, man sung khawng ne sim lua. Ka laisai Pasian tapa, Pasian tanu hoih semsem sing ci khawng a, lungkim taka Pasian ta na hih nang a angtang mahmah kipulaklak ding na hi ve. Amen. Muksan zan uh lecin la lemsa ngiat lo, puansilh lecin la sawi lenglang kisa den ke, cih khawng kimu ngiat lo ding. Pasian tate pen a etlawm pente Pasian mit ah. Praise the Lord. Tua hi leh pen i lungnuam mahmah ziau. Amen. Tua zong introduction dingin ah kigen nuam hang ei. In ah zani zong thumanpha siapa mah in ah zong khathak ang gen in ah, kei zong zan ah thunget ah gen lo ding ka cih leh suak lua mahmah ahih ciangin zingsang nai 3 dong dektak thu na gen kha in ah mah tawh, Topa thupha hi ngiat mawk ahi ve. Zingsang nai 5 le minute 10 khawng in ah thungetna zong in ah, khangnote zong 71 bang mah tu tung hong pai maw. 71 bang man Topa maipha kizong khawm ziahziah. Nakpi takin ah lungdam hang, an hong vaksak Tangkham Pi Vangte ahi zongin ah Topa na zah tampi hong thuksak ngiat ta hen. Khai leh guai, Topa kammal i simkhop ding Lai Siangtho Thessalonika masa a lian 2 a neu 1 panin ah 8 mah tawh. A lian 2 a neu 1 pan 8. I mu kim tek ta hia leh? I mu kim tek a leh, a ngaih mah puaksak zaizai dih ni kha thak sungah. Amen. Tua pen a puak semsem ding a maw. Gingsak ziahziah in ah simkhawm ziahziah ni. Khat, nih, thum. Thessalonika khua ah Paul nasepna. Sanggamte aw, note kiangah ka hong paina sa thu, a mawkna a suah lohna thu nomau mahmah in na thei uh hi. Note in na theihsa uh mah bangin Thessalonika khua ka hong tun ma-un Philippi khua ah simmawh bawlna le maizumna ka thuak uh hi. Tua bangin nakpi takin hong kilangbawlna hangin Pasian kiang panin a hong pai lungdamna thu note kiangah gen ngam nadingin i Pasian in kote sungah lungsim hanna a hong guan hi. Tua ciang ci phot ni aw. Khat panin ah nihna sung i et tak ciangin ah, hih Thessalonika khua pen Macedonia khua sunga khuapi khat hi in ah, Rome kumpi ukna khua mah hi a, tuate sungah Paul in ah na gen in ah, note kiangah kong paina uh lungdamna thu hilhin, lungdamna thu puakin, mah tawh a cingzaw in ci le hangin ah, a paina aman hih Thessalonika khua pen lungdamna thu gen in ah pawlpi a na phutna khua khat na hi ahi ve. Sawltak Paul in maw, in ah hih munah pawlpi na na phut in ah, tua pawlpi mite, thu um mite tungah a laikhak kikna na hi in ah, a na hopihna lai na hi a. Tuate sungah sanggamte aw, note kiangah ka hong paina sa thu pen, a mawkna a suah lohna thu pen note mahmah in na theihsa uh hi ci ngiat. Amen. Lungdamna thu, Pasian hong itna thu tangko a, lungdamna thu kipuakna munah pen teci mite in ah mu hi cih pen Paul in ah a tel mahmahna, a zakna thu le a muh thu, amaute sungah thupiang pen khatvei na phawksak in ah, tua teci pen note mahmah in ah a mawkna a suah lohna thu pen thei uh teh ci in ah khatvei na phawksak kik a, tuate sungah note theihsa, na theihsa uh mah bangin ah Thessalonika khua kong tun ma-un ah Philippi khua ah bawlsiatna ka thuak uh ci na gen ahi ve. Tua Philippi khua bawlsiatna bang hangin ah na thuak hiam cih leh, lungdamna thu a genna uh ah lawhcing lua mahmah ahih manin ah, Jew, Judah mite sung mahmah panin ah, Jew upna a zui, mah tawh, Judahte upna a zui pawlkhatte in ah Paul thugen, i Topa hong itna, mimawh i hihna panin ah diksakna i ngahna thute a zak uh takte zak nopsa mi tampite kikhel in ah, Paul thugente hi sa mahmah uh ahih manin ah, na sang thei mahmah uh ahih manin hih Jew thuzuite in ah na heh lua mahmah uh ahi ve. Tua tak ciang Paul le a pawlte, thu um mite bawlsiat ding na hanciam uh in ah, Thessalonika khua a tun ma-a Philippi khua bawlsiatna na thuak hi. Maw? Lungdamna thu hilh in ah a paina uh ah lawhcing lua ahih tak ciangin, Satan in ah hih lungdamna thu pen mite in ah a zak ding, mite lungdam takin a san ding uh, a up ding uh pen dawimangpa'n susia nuam den ahi ve. Dawimangpa'n na nak heh mahmah ahih tak ciangin, hih teng sungah kuate na kizang kha hiam cih leh, Jew thuzuite nak heh lua mahmah in ah Paulte pen Thessalonika khua a tun ma-in ah bawlsiatna na na thuak uh ahi ve. Na bawlsia, na vuah in ah, maizumna a kipan ahi zongin ah ka thuak uh hi ci ahi ve. Tua bangin ah nakpi takin hong kilangbawlna hangin Pasian kiang panin a hong pai lungdamna thu note kiangah gen ngam nadingin ci ngiat hi. Bawlsiatna thuak, vuakna ahi zongin, danpiakna ahi zongin ah, kosiatna ahi zongin ah, mindaina hi taleh, a pumpi mahmah uh in ah haksatna hi taleh tampi thuak uh. Ahi zong tuate sung panin ah hih lungdamna thu gen ngam nading a hangsanna pen Pasian in kote sungah lungsim hanna hong pia hi ci ngiat. Amen. Halleluiah. Na sungah Topa in kizat nopna lungtang na neih nak a leh Pasian in a kul a kitangsam bangin ah na paipaina a kisapna munah lungsim hanna hong pia ding pen i Topa hi ve aw. Tua tak ciangah Topa hangin a thuak ding khawng mata hi in ah a kisapna munah Topa nang pen hangsanna a hunin hong pia lel ding hi. Tua manin ute naute, i hun neih lai-in ah, i gen theih lai-in, i pulak theih lai-in, i kizat theih lai-in ah Topa in phaltakin na kipia lecin, pil kei mah hang, siam kei mah hang, ei le ei kican gina kei mah hang, cihtak kei mah hang, ahi zong Topa in a nuntakna a zang nuamte pen Pasian in a hun hunin ah na kisik mawk hi. Hih tengah kote hangsan mahmah na ci tawm peuhmah lo mah tawh. A pilna, a siamna, amau hihna na suang lo in, Pasian in note tungah lungdamna thu a gen theih nadingah bangci, hangsanna, lungsim hanna pen Topa nong pia hi na ci ngiat hi. Tua ahih manin hih lungdamna thu Pasian ading na nuntakna ah meidawi ken, Topa ading ki-ap in. A vekin na ap peuh lecin, Topa tungah na kipia peuh lecin, Pasian in nang tungah bang kisam hiam? Mah tawh, hih pa hih nu tungah tua a kalsuanna, a paikhiatna, a dinkhiatna, a zinkhiatna ah keima min tawh a kuankhiatna bang kisam hiam cih pen Topa na mu, na tel ahi ve. Tua a muh a tel Topa in a kisam bang pen hong sik ding hi ci-in ah gen nuam hang. Lungdamna thu note kiang ka gen ngam nadingin i Pasian in kote sungah lungsim hanna a hong guan hi cih thu pen a neu khatna panin ah nihna kikal sungah i muh theih ahi hi. Tu-in ah thum panin ah gukna ciang a kituakin ah puak zaizai mah in simkhawm ni le khat nih thum. Kote in thu kong hilh uh ciangin thuman lo, ngimna hoih lo le khemnopna lungsim tawh a hong hilh ka hi kei uh hi. Pasian in kote a hong thei-in lungdamna thu a hilh dingin kilawm hong sa ahih mah bangin mite lungdam theih nadingin thu a hilh hi loin kote lungsim ngimna a hong thei Pasian lungkim nadingin thu a hilh ka hi zaw uh hi. Tua ahih manin note in na theih uh mah bangin mite lungdam theih nading phatna kamte ka zang kei uh a, kote phattuam nading ngaihsutna tawh zong bangmah ka sem kei uh hi. Hih bang ka hihna uh Pasian in hong thei hi. Khrist sawltakte ka hihna uh hangin phatna ka ngah theih nading uh a kilawm hi napi-in note le midangte a kuamah peuh hong phat ding a zong ka hi kei uh hi. Amen. Hih sungah Paul in ah a thugen hong zom in ah, kote in ah thu kong hilh uh ciangin thuman lo, ngimna hoih lo, khemnopna lungsim tawh thu hong hilh hi kei ung. Khatna tua phawksak ahi ve. Tua ciang a nihna bang zom hiam cih leh, kote phattuam nading le mite i hong pahtak nading deihna tawh thu hong gen kei ung ci ahi ve. Mite hong pahtak ding deihna tawh kam hoih nono zangin a zong, mah tawh, mite lungkim theih nadingin kei ngen vo, hih lamah, amah study ciang a, kei ngen vo, a khat peuh hong pai leh ei pen lunghimawh pahpah. Va en ngeingai, hih lam pekte nangawn dak phei. Hih lam a pai leh hih lamte dak phei. Phamawh kei, deihtak kong kithawi hi, hong en lel un. Nungkal ah, pawlkhatte in a nung pan a man hong zah in ka puan lam vom in ah, i meite lah amah hih teng pen in ei dan kisuak lo ei ci a mate. A tung pan a en leh hong zaih uh in ah, ka kampau ka katkat bel kimu ahi ve. Tua lo khempeuh vom in sia hoih tak ciang ci in ah, a hoih zong hi veve mawk ing. Tua ciang gen suksuk uh leh, a tungdawn pan hong et uh leh kei pen hong tel lo dan uh ahi ve. A kitel lo nangawn hong hoihsak Topa tung ka lungdam lua. Tua ahih manin ah hih lamah ngen vo mah tawh. Ok, zom kik ni aw. Ina, ka aw zong ngaih to tektek pian in ah, tua sang a ngaih beh loh dingin hong ngen un. Ok. Hih tengah mite pahtak nading kam hoih nono, kam zol a kipan ahi zong a, khat veivei takte Pasian lungkim ding sang ko a thugente ahih kei leh a nasem a tuamtuamte na zong mi khatpeuh i lungkim ziau ding. Topa deihna kigen nawn lo, Pasian deihna gen a mite a lungkim ding bel a hoih pen ahi ve. Aina, aina, ahi zongin ah mite lungkim ding, mite zaknop ding deih lua in Pasian thuman thutak gen man lo lian a i hih khak ding zong hih tengah kidop theih ding nakpi taka thupi ahi ve. I thungetna ah, i thugenna ah, i piakkhiatnate ah a kuamah kim khat ciang a kigen nuam hi hang maw? Tua ahih manin ah Paul in ah mite pahtak ding le amau i phattuam nading hi lo. Kua ci? Kote ngimna, Pasian lungkim ding deihna ngimna pen Topa in hong thei a, tua a theipa i a lungkim ding pen ka hanciam uh, ka sem uh hi ci ngiat ahi ve. Tua hi tak ciang Pasian adinga i septe pen Pasian mah a lungkim ding a thupi penpen ahi ve. Halleluiah. Pasian lungkim ding mah lawm aw, a thupi pen in a kici dih vo. Amen. Itna tak tawh Topa thuman thutak na hilhna sungah mite in za thei pah lo ahih leh zong a zak theih hun hong tung veve ding hi. Khaici thuman thutak na tuh photphot lecin hong pokhia, gahkhia pen a kimuh takte hong taksuah ding ahi ve. Tua tak ciangah hih tengah bawlsiatna na thuak, lawhcinna zong na ngah uh, tua lawhcinna sung mah panin ah zong haksatna tampi mah zong na thuak. Thu khatna dingah a neu 1 pan 2na i etna sungah maw. Tua ahih manin Topa min tawh na kalsuanna, Topa ading na nuntakna ah a langkhat panin na lawhcin ciangin ah zong dawimangpa na om khong thei lo ahih manin hong sukha ding hi. Tua ciangin ah zong lau dek suai ken, a kisam Topa in ah nang tungah hanna, ama ading nuntak dinngamna cihte Topa in ah hong pia veve ding hi. Tua mah bangin ah mite lungkim nadingin eite nasem i hi kei a, Pasian adingin, Pasian lungkim nadingin a nungtate hi hang hi. Paul in ah a thugenna, a kizatkhiatna zong Pasian lungkim nading a cih mah bangin i nisim nuntakna Pasian lungkim nadingin i nuntak ding Topa deihna hi. Uanu uapa khatpeuh, mataw, nungak tangvalte i lawmngaihnu lawmngaihpa lungkim ci ding ciang hi lo. I lawmngaihna Pasian lungkim ding. Na sum na zat, na pawi zatna, na sum zonna ah mite lungkim ziau ding hi peuhmah lo. Pasian lungkim sum le pai zonna ahi ding thupi ahi ve. Halleluiah. Na gamtat kampauna zong hihte tua ci leng lungkim ding, hihte tua ci leng nuam ding sangin ah, hihte Pasian thu genpih ahih kei leh tua bangin hi leng Topa deih bang nungta thei ding hi cih pen eite lungtuppi pen ahi ding nakpi takin Pasian deihna hi. Amen. Pasian deih bang nuntak ding nang zong hanciam in, amaute tawh zong na hilh tak ciangin hong kipaktak kei le zong phamawh kei, Topa in hong pahtak ding thupi penpen ahi ve. Mite lungkim ding hoih mahmah ahi zong tua sangin Pasian lungkim ding a thupi penpen ahi ve. Tua nuntakna a lunggulh pen kim ding, a ki-ap kim ciat ding Topa in thupha hong pia ta hen. Sawltakte, a neu 6na, sawltakte ka hihna uh hangin phatna ka ngah ding uh a kilawm hi napi-in. Maw? Sawltak, Khrist sawltak ka hihna uh hangin ah phatna a ngah ding zong kilawm uh. Jesu Khrist hangin ah a hihna uh pen hangsan takin ah phatna ngah ding ahih lam uh zong kisuang lo takin na gen lel ahi ve. A sep mah bang un ah tua phatna ngah dingin ah zong a kilawm hi napi-in note le midangte a kuamah peuh hong phat ding zong a zong ka hi kei uh hi ci lel hi. Pahtawi ding ahih leh zong pahtawi tak ung. Khazih tangmi ka hihna sungah phat ding ahih leh zong kilawm mah ung. Ahi zongin ah note phat ding, note lungkim nading a zong hi lo. Pasian lungkim nading a zong ci ngiat hi. Amen. Neuci khat i sepkhakna, i pavuankhakna hong kiphat phah kei leh zong lungkiat ding hi peuhmah lo ahi ve. Paul in ah a pahtak uh a nasep pen a thupi pen nasep ahihna pen kitel mahmah. Tua mah bangin a phattak ka hi uh zong ci lel ahi ve. Ahi hang tua mi phat ding utna tawh a sem hi lo ahi ve. Mite lungkim nading a zong ka hi kei uh ci ngiat. Thupi i sa ia guai. Khatvei takte i thu-upna sungah ei min kiciamteh kha lo kiau, kilo kha lo kiau, a nuam hia? Nuam lo. Na kiphawk le bel a nuam penpen e mataw. Ai a, ahi kiau khat khawng tawh tua bang ahih leh mai-ah biakinn pai nawn kei ning. Kikhawm nawn kei ning, tua zah ka hanciam cih khawngin lungkia kei o. Pasian lungkim, Pasian hong pahtak ding pen a thupi pen ahih lam phawk ta ni. Amen. A nuntakna buppi a, zi nangawn nei lo a, mataw, amah kia bek a Topa dingah a nuntakna khempeuh a zangpa in phat dingin zong phattak lel ung. Ahi hang mite lungkim nadingah zong ka hi kei uh ci. Tuhun i thu-upna sungah tawmcik khat pia kha lehang, ei mahmah zong a sun a zan buai pianin ah bang lo khat hi peuh lehang, hong kiphawk kei leh, ahi tak ciangin ko innkuan hong kiphawk kei deuh, hong kinawl khin deuh, kingaihsun kha thei hi. Pasian in hong phawk lua hi aw. Pasian in ciamteh ahi aw. Amen. Tua pen i tel mahmah dingin ah Paul nuntakna tungtawnin ah tha kigen nuam hang. Tha kipia nuam, thu kigen nuam hang. Amen. Okay. Worship te na kigin nop uh leh kiging thei ta. A neu 7 le 8 tawh man ding hi mawk hi viang. An tua pen a sawt tam thei lo mataw. Sawt ken ciah na kigin nop uh leh kiging ta vaw. Sawt lo ding kong cih sa i tak cianga a zak nop hi a guai. Kei le kei zong tha kingah ngiat ding. Na thugen tha ngah tak ci maw sia cih dan in ah. Okay. A neu 7 pan en suk leuleu ni leh i vekpi in simkhawm ni aw. Note kiangah ka hong om lai un nupite in a tate uh itna tawh a bawl bangin note kong bawl uh hi. Note hong it mahmah ka hih manun Pasian kiang panin a hong pai lungdamna thu bek hong gen loin kote nuntakna mahmah zong note adingin a pia ngamin ka om uh hi. Tua ahih manin kote hong muhna ah note a manpha mahmah na hi uh hi. Hih kammal in a thakin hong lawng velval ngiat hen aw. Note kiangah ka hong om lai un nupite in a tate uh itna tawh a bawl bangin note kong bawl ci ahi ve. Nupite in a tate a bawl banga sawltakte in ah thu um mite na bawl. A thu um lohna pan thu um a suah theih nadingin, mah tawh, a thu umsate hi taleh tua bangin ah na bawl. Bang hangin hih bangin bawl zo hiam? A ciasa tawh en le a ithuai lo tampi om kha mai ding ahi ve. Ahi zongin ah amau a up uh, a ngah uh lungdamna thu a san theih ding uh utin, a kha uh it lua mahmah, hell sung a zot ding uh phal lo ahih manin kha itte in a mite zong it ahi ve. Amen. Kha mangthang vei lua, a mi bel mudah lua, ci a thei lo mate. A kha uh it ahih manin, te kong phawksak nop. A kha uh it ahih manin, hih a leitung mihing uh bel ithuai het lo phial ding hi mah leh, ahi zongin a kha a itte in ah, Topa itna tawh a itte in ah, hell sung tun ding a phal lote in ah, a leitung pumpi a mi mahmah zong na it mahmah uh hi mawk ahi ve. Tua ciang bang ci? Leitung ci le sa tawh maw, pawlkhat na et takteh na it zawh loh, thu khawng na ngetsak zawh loh zong tampi om kha ding. Ahi zongin, ute naute, a kha na it a leh hih tengah Paul in a gen mah bangin ah, a mi zong it ding pen hong pai lai ding hi. Halleluiah. Halleluiah. A mi hihna tawh it sawm lecin na laisai, na muh sima na heh bang suak phial ding ahi ve. Hong kiu ton ni ngei cih khawng om thei mate. Ka neu zaw lecin hong kiu ton ni ngei. Hih lamah i za ngei tam thei lo, inn lamah bang kiza mun thei maw. Hong kiu ton ning, na kheh lo mahmah hi tak ciang a zezen sa mai mah. Tua ciang a kha na it thei ding hi teh. Halleluiah. A mi i et takteh a gamtatna, a kampauna i et cianga bel ngaihhuai het lo ahi ve. Pawlkhatte bang leitung panin no teng beimang leu cin phamawhsak keng hi, ci hong hehna om thei ahi ve mah tawh. Tua ahih manin ah a mi na it ciangin a kha na it sawm pan leh it zo ngei lo ding nang. Hih a kha tawntung hell pai ding Pasian in nang hong it mah bangin it mahmah hi lam phawk lecin, hih a pum, hih a leitung pumpi a mihing hinkhua mahmah zong a ithuai lote nangawn zong it zawhna Topa in hong guan ding ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen Paul nuntakna panin i muh theih ahi hi. Giatna ah note hong it mahmah ka hih manin Pasian kiang panin a hong pai lungdamna thu bek hong gen loin ci ei. Pasian itna, mawhmaina, diksakna i ngahna, Pasian taisuahna bek a gen hi lo. Lungdamna thu a kam uh bek tawh a gen hi lo. Amen. A kam uh bek tawh a kizang hi lo. Bang ci? Kote nuntakna mahmah zong note a dingin a pia ngamin ka om uh hi. Tua ahih manin kote hong muhna ah note pen a manpha mahmah na hi uh hi ci ngiat ahi ve. Topa in a thakin hong hopih ta hen. Amen. Manpha ngiat ei ute naute. Maw, nak manphat mahmah hih kammal pen. A thu bek, lungdamna thu bek gen hi lo in ah, kote nuntakna mahmah zong note a dingin ah nung, bang ci ta, a pia ngam. Kha mangthang a veite a dingin a nuntakna uh pia ngam, a hun uh pia ngam. Mah tawh, in ah piangthak leu cin deihsak tak hi ngei. Jesu ngitna sang leu cin deihsak tak hi ngei ci dan hi ziau lo. A nuntakna uh pia ngam. Ni khat siapa khat in ah gamsung pai in gotuai va la in ah, tua leh a vengpa in ah, sia, na gotuai lakna koi teng ahia ci leh gen ngam lo hi ci. Bei ding ahih ciangin, a hawi ahih ciangin mah tawh. A zing ciangah a siapa in ah khamangthang veina khat suak ahih ciangah tua a vengpa kiangah lungdamna thu tawntung nuntakna ka laisai a nopdan ding, i mawhna khempeuh hong maisak pa tawntung nuntakna ngah ding, tua khamkhop piahna hong nop mahmah ding hi ci-a lungdamna thu a va gen leh a vengpa in sia um zo keng ci, bang um zo lo na hia? Gawtuai, gawtuai omna hong hilh ngam lo pa in tawntung nuntakna zong hilh ngam kei ni teh ci. Hih Lai Siangtho tawh kilehbulh peuhmah hi ve maw? Lungdamna thu gen in ah, a khau in hotkhiatna ngah in ah, mawhmai ahih lam, Jesu Khrist hangin ah dikna ngah in mawhmai ahih lam, tela lungdam tak a san nading uh a deih mah bangin a kha bek uh it lo in ah a mite a ding mahmah in a nuntakna uh kipia ngam hi ci. Gilkial thuak ding a kul leh zong thuak ngam. Mah tawh a neih bangbang uh zangkhawm ngam, a hun uh zangkhawm ngam ci-a kipan in ah, hih tengah lungdamna thu a gen bek hi lo in ah, note a dingin ah zong ka nuntakna hong pia ngam, tua ahih manin note pen kote a dingin ah manpha mahmah mite hi uh teh ci ngiat. Amaute mah banga midangte it cih pen Topa Jesu in nang na ki-it mah bangin midangte zong na it un aw ci-a hong vaikhak pen Paul nuntakna sungah Pasian itna hehpihna in ama tungah na hilh kik ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin a nuntakna khempeuh, a hun hoih khempeuh pen hih tengah khamangthangte a dingin na zang ahi ve. A kam bek tawh gen hi lo, hih nuntakna mahmah kipia, a hun piakhia, a neihsa piakhia, mah tawh a piak theih khempeuh piakhia in ah manpha a sak mahmah mite a dingin Jesu in ah a gen mite a ding amaute na nungta hi. Ute naute, i pasalte, i tate ahi zongin, i innkuanpihte, i veng i pamte pianthak ding lunggulh mahmah in thu i gen leh zong a thu i man zawh khawng zong a kul ahi ve. Aina, i pasal piangthak ding ut mahmah, a kam nialnial bangci pianthak. Tua zong kisam zel hi. Hih tengah lungdamna thu a zak ding a hilhte tungah amau mahmah pen a nuntakna uh kipia ahih ciangin dawng nuam mahmah ta lecin na kamcip teta, thuak teta, tua zong na kipiakna hi ve. Halleluiah. Hih gawm nuam phat phial ta lecin kidawm teta. Bang hang? Amaute tua san a kikhel zawk ding deih na hih manin. Ka pasal hi, ka ta hi cih ciang tawh mu nawn lo, khamangthang banga na muh theih takteh, ka u ka nau hi cih ciang tawh na muh bek leh na veina bei ding, kiam ding, na hehsuak ding, na thangpai ding. Hih zahta kideihsak demdam mahmah na cih hun om ding. Ahi zongin Paul mah bangin a kha it inla a mi it in. A kikhel ding na ut takpi leh amaute ading nuntakna kipiakna in na ci na sa na sihsakna hi. Tua teng suak lo hi peuhmah kei, a kivong lo bek hi. Halleluiah. Tua pen amaute nuntakna lungdamna thu a sanna dingin ei mahmah i kipiakna hi. Mimal khat kim hih tungtawnin Topa in hopih ngiat ta hen. Tua ahih manin hih lungdamna thu i san theih nadingin Topa ngitna cin i gen theih ding, eite hong itpa, hong honkhiapa i Topa bia in ah i phatkhawm ziahziah ding pen lawpmahna tawh ama khephung zuan khawm dih ni. Ama khephungah i nuntaknate sung khawm ding hi hang. Topa in mimal khat kim hopih ngiat ta hen. Ka nai cing sitset lian ei. Val lo kiam lo lungdam. Halleluiah. I vekin ah i tutna pan dingin ah mate, tuni i biakpiaknate sungah ei nihna sangin ah i Topa mah, i Topa lungkimna mah bulphuh zaw a mate, i kim i pamte sangin ah i ngaihsutna i khansa chiatte mate, i tuah haksatnate sangin ah i biakpa Pasian pen bulphuh zaw in ah biakpiakna luikhawm dingin ah zawn nuam ing. Amen. Halleluiah. Topa nang sung lo a lungkimna om kei. sung aw Topa. No phundah hun ka tuah hun uh ciangin ah Topa, nangmah khit phung lo ngaihsut nading mun dang nei kei ung ei. Halleluiah. Tuipi hong khang in, van hong king ciang, lauhuai huihpi kheng in leng khawm ding, dahna tuihuangte tungthu nei pa, Pasian kong nei man hong hi. Pasian kong nei man, Pasian kong nei man hong hi. Thian ni, Pasian kong nei man. Pasian kong nei man hong hi. Thian ni. Nang kong nei manin a Topa lungmuang ngei. Nangmah kong nei manin a lungmuang ngei Pa. Pasian kong nei man hong hi. Amen. Na khempeuh tungah Topa ka haksatnate suah zo lo. Oh, hallelujah, kong nei Topa. Pasian, nangmah kong nei hang manin a lungdam ngei. I awte suakhia in ah, tuni kikona i Topa khut uh hi sam ni. Oh, Rabba Kia, Rabba Ba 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 Ba. I tuah haksatnate hong khemmu, i hihnate hong teel thei i Topa hi. I ngaihsutnate hong mu i Topa hi. Lungsim tawntawng a en i Pasian hi. Lungsim tawntawng a en i Pasian hi. Oh, hallelujah. Rabba Di Sha Rabba Ba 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 Ba. A hihna bangin a lam i kum i suan uh ve aw. Hallelujah. Rabba Di Sha Rabba Ba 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 Ba. Lungsim tawntawng a en ka Pasian, ama tungah biakpiakna kong lui hi Topa. Na khe phung zuan ung ei Topa. Ka hihna bang un ah Topa na mai nuai hong kilui ung ei Topa. Ka thanemna, ka thahatna uh tel pen nangmah hi ci ei. Ka sung tawntawng tel nangmah hi ci ei Topa. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Rabba Di Di Sha Di Di Di. Lungdam ung ei Pa aw, tuni biakpiaknate sungah Topa, nangmah ompihna, nangmah lawhna thakin lunggulh ung Topa. Nangman hopih in Topa. Hong hopih lai in Topa. Hong lawng lai in Topa. Nangmah nasepna khempeuh Jesu min suangin muakin, Jesu min tawh muakin thungen in kong ki-ap hi Topa Pasian. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. A ngaihsut lai khat vei pulak khawm ni. Hallelujah. Amen. Amen. A sang pen i awte, i sungah awte khempeuh tawh phat ding, pahtawi ding a kilawm i Topa hi. Amen. Tuni a nungta Pasian khat vei phat khawm ziahziah ni. Lawm aw, nang la kiah ding Jesu kicing hi ci-in ah hopih khawm ni. Halleluiah. Tua kicing Jesu khephungah khatvei i lungsim ngaihsutnate, i kisapna khempeuh ama khephung sungah om hi. Ama sungah om hi. Halleluiah. Tuni nang le kei in i Topa hong tawtsang lo lampi mah tawh in ah, ama nung panin hong kaikhia thei leitung i ci le sa deihnate khempeuh nusia in ah, i Topa mah liansak ni. I phatzawh loh nadingte om kha mah leh zong i Topa mah liansak ni. I Topa mah zui tentan ni. Jesu nungzui ding khensat khin zo ing, nungkik lo ding khensat in, nungkik lo ding. Jesu nungzui ding khensat khin zo ing, nungkik lo ding, nungkik lo ding. Jesu nungzui ding. Jesu nungzui ding. khin zo hi. Khensat nak le maw, thu tuamtuam, la tuamtuam, thanem theihna ding om kha mah inteh. Ahi zongin ah i Topa mah in phongto zel ding hi. I Topa mah in i puk theihna ding paina hong kem zel ding hi. Khensat ding hi hang. Singkhuam ka mai-ah, singkhuam ka mai-ah. Amen. Singlamteh i mai-ah om hi. Leitung i nungah om hi. Tuni i mai-ah bangmah mitsuan ni. Kik nawn lo ding, singkhuam ka mai-ah, leitung ka nungah, nung kik lo ding, kik nawn lo ding. Jesu nungzui ding. Jesu nungzui ding. Na khensat takpi mah hiam? Khensat khin zo. Tuni na thakin a khensat takpi. I khensatsa hi le zong tuni a thakin ah i khensatnate lungngai kik in ah, i mai-ah Pa mitsuan in ah. Halleluiah, ci le sa deihnate khempeuh sang le Topa mah liansak. Singkhuam ka mai-ah, leitung ka nungah, nung kik lo ding. Halleluiah. Kik nawn lo ding. Leitung deihnate i nungah koih thei ding. I masaksak ding le singlamteh hi. Tuni-in ah tua i Topa tungah lungdamna ko in ah, hih ciang nong tonpih Topa khatvei amah mun pia in ah, amah tawh hun la khawm ding hi hang. Halleluiah. Oh, lungdam ung ei Pa, lungdam ung ei Topa. lian un ah nang tungah lungdam kong ko uh hi Topa. Oh, ra pa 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 pa. Nong sepsaksa na khempeuh hangin ah lungdam ngiat ung ei Jesu aw. Nangmah hong it ung ei Topa. Oh, nangmah hong muang ung ei Topa. Oh, kote itna sangin hong it zaw Topa nangmah na hi hi. Kote telna sangin hong tel zaw Topa nangmah na hi hi Topa. Nong kipiakkhiatna, nong itna, nong sepsaknate hangin ah nang tungah lungdam kong ko uh hi. A bei thei lo nong hehpihnate hangin ah nang tungah lungdam kong ko uh hi Topa. Lungdam ngiat ung ei Topa. Tuni-in ah na maipha hong zong na tate mimal kim nangman nong lawng ah, na itna a thakin ah Topa nangman hong kipulak in ah Topa. Halleluiah. Nong ompihnate hangin nang tungah lungdam kong ko ngiat uh hi. Nangma nungzuihna sungah zong kote in ah khat veivei ciangin ah puk kha in ah, thanem kha in ah om mah taleng zong, tuni-in ah Topa nangma nungkip takin ah a zui zo den dingin ah na tate mimal kim thupha hong pia lai ta in. Amen. Thathak hong guan ngiat ta in Topa. A kihencip mite suahtakna hong pia lai ta in Topa. Nangmah kong lunggulh ngiat uh hi. Jesu aw, nang lo in ah kote piang thei lo ka hih man un ah, ka nuntakna sung uh Topa nangman hong uk ngiat ta in. Lam hong lak in Topa. Hong makaih ta in Topa. Nangmah sungah hong kipsak ngiat ta in. Nangmah upna sungah hong kipsak ngiat ta in. Nangmah kong upnate sungah zong Topa nangmah lungmuanna khamuannate zong pia lai ta in. Lungdam ung ei Topa, hih ciang dong nong makaihnate hangin nang tungah lungdam kong ko uh hi. ZCA pawlpi mimal kim tungah Topa nopna daihna om ngiat ta hen. Haksatna bangzah ta na ka thuak uh zongin ah Topa, nang sungah dai hithiat in ah ka om zawh nang un ah Topa mimal kim sungah upna man upna khauh Topa nangman hong guan ngiat ta in. Lungdam ung ei Topa. Biakpiakna hih ciang dong nong tonpih banah, tuni-in ah hih lai munah hong pai na tate mimal kim, a dam lo mite tungah damna hong piaksak ngiat ta in. Nupa kikal damna hong piaksak ngiat ta in. Tate tawh kizopna a damna hong piaksak ngiat ta in. Lungsim pumpi kha damna hong piaksak ngiat ta in. Ka sum le ka paite uh zong Topa nangman hong damsak ngiat ta in. Nong piaksa thupha khempeuh zong Topa nangman hong damsak ngiat ta in. Ka sepna ka bawlnate uh zong Topa nangman hong damsak ngiat ta in. Thongkia mite zong Topa nangman suahtakna hong piaksak ngiat ta in. Thong sungah gimna thuak na tate ahi zongin ah, hih lai mun mahmah ah zong lungsim suakta lo in ah kihencip mite zong Topa nangman suahtakna thak Topa nangman hong pia ngiat ta in. Dahna kahna thuak na tate zong hehnepna kicing hong ngahsak ngiat ta in. Tuni-in ah Topa nangma kammal tawh zong kote mimal kim hopih lai ta in. Nangma Kha Siangtho kong muak ngiat uh hi. Kha Siangtho ah nangmah kong muak uh hi. Kote laizangah na hong sem lai ta in. Mimal kim hong lawng ngiat ta in. A picing nuntaknate Topa nangman hong ngahsak ngiat ta in. Nangmah mun kong pia uh hi. Hun khempeuh nong zawhpihnate hangin ah na hehpihna phatin Jesu min tawh thu kong ngen uh hi. Amen. Phatna biakpiakna sungah makaihsak worship team te ahi zongin ah Topa in thupha hong piaksak ngiat ta hen. In ah kum lang sung tawntung mate Topa in ah eite hong zawhpih, January, February, March, April, May, June, kha guk sung maw Topa in ah hong zawhpih ahih manin ah, Topa aw, lungdam lua ung, nang na hoih lua hi, ci-in ah thumvei pulak khawm ni maw. One, two, three. Topa aw, lungdam lua ung, nang na hoih lua hi. Topa aw, lungdam lua ung, nang na hoih lua hi. Topa aw, lungdam lua ung, nang na hoih lua hi. Amen. Tuni-in ah i biak Pasian in ah kha guk sung tawntung hong zawhpih bek hi lo in ah, kha sagih kha tuni kal masa ni-a zong ama min phat thei dingin ah eite hun manpha hong pia ahih manin ah, tua Kha Siangtho muakna in ah mate, kha thak thupha aw, Jesu min tawh kong muak hi, ci-in ah khatvei, thumvei pulak khawm lai ni maw. Kikik na hia? Ok, ci khawm ni ei le, kha thak thupha aw. Kha thak thupha aw, Jesu min tawh kong muak hi. Kha thak thupha aw, Jesu min tawh kong muak hi. Kha thak thupha aw, Jesu min tawh kong muak hi. Amen. Ei Pasian thu um mite pen upna tawh a kalsuante ahih manin ah, ka muh ngei nai loh thupha pulak khawm ni hi hang. Amen. Topa in ama maipha ngahsak ngiat ding a, i pulak kammalte mate hong atsak ngiat ding hi. Amen. Ci khawm ni ei le, ka muh ngei nai loh thupha thum vei maw. Ka muh ngei nai loh thupha, ka zak ngei nai loh thupha, mite in piang thei dingin zong up loh thupha, a piang ngei nai loh thuphate, muh theih thupha, muh theih loh thupha, lawn theih thupha, lawn theih loh thupha, sim theih thupha, sim theih loh thuphate Jesu min tawh ka muak hi. Ka la hi maw, khe, ka muh ngei nai loh thupha, ka zak ngei nai loh thupha, mite in piang thei dingin zong up loh thupha, a piang ngei nai loh thuphate, muh theih thupha, muh theih loh thupha, lawn theih thupha, lawn theih loh thupha, sim theih thupha, sim theih loh thuphate Jesu min tawh ka la hi. Khatvei lai, ka muh ngei nai loh thupha, ka zak ngei nai loh thupha, mite in piang thei dingin zong up loh thupha, a piang ngei nai loh thuphate, muh theih thupha, muh theih loh thupha, lawn theih thupha, lawn theih loh thupha, sim theih thupha, sim theih loh thuphate Jesu min tawh tuni-in ka la hi. Amen. I lakna zahzah Topa in hong musak ngiat ta hen. Hi na, tuni ZCA pawlpi a khatvei kong kikhopna hi a ci i om a leh hehpihna tawh hong dinsak un. Ok, khat om ei. Om lai na. Om lai e, om lai e. Kawlgam pan maw, ahih kei leh koi gam pan ai tam? Kawlgam pan vive mate, hong tung thak maw? Tung thak zong om ding mate, ahi zongin ah, thupha kipaih nuam hi hang. Amen. Hi na, siapa tuni hun zang ding siapa Sia Lian Bawi ahi zongin ah hehpihna tawh hong dinsak hen la, thupha paih khawm ni ei le, tuni in ah eite tawh Pasian maipha zong khawm dingin ah hong pai thak mate. Hi na, mai thakte i muak kawmin ah Pasian mite aw, thupha ngah ta un ci-in ah thupha paih khawm ni ei le. One, two, three. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Amen. Hun zang ding siapa ahi zongin ah tuni hong pai thak a tate mimal kim Topa'n thupha hong piaksak ngiat ta hen. Hi na, a vei a tak a ten zong na nosesak un la, na muak lai le uh cin ci hang ei maw. Hi na, hun man ciangin ah zong ciah pah lo in ah, pawlpi panin ah kivaihawmsak niangtui le mohte zong om ahih manin ah tuate zong zang khawm in ah holimna nei khawm ni cih zong kizawn nuam hi hang ei. Amen. Hi na. I hunte i pai mai in ah maw. Hi na, ken siapa hong huh pak ning in ah maw, tu kha birthday te, tu kha birthday te thupha piakna nei phot ni in ah, tua hi kei leh siapa tawpna ciang a hun tam lua in ah mate. Amah zong a gen ding teng gen man lo zel ahih ciang ah maw. Hi na, siapa huh pak ni in ah maw, tu kha birthday, July kha birthday nei teng hehpihna tawh a mai-ah hong pai un la, ken zong min hong simsak ning in ah, a mai-ah nong pai nading un ah kisam nuam hi hang. Upa makaite zongin ah siate zong mun nong laksak nading un ah a sam nuam hi pah hang maw. July kha suak teng, Ning San Vung, Dalsiat It Sang, Zam Hau Kim, Mary Cing Sian Siam, Cing Hoih Kim, Man Deih Cin, Niang Van Nuam, Dalsian Piang, Hang Tual Kim, Go Khan Tung, Nuam Sian Hoih, Siam Thang Lian, Pau Shalom, Vung Deih Tung, Vung Deih Tung, Lian Mun Thang, Thang Lam Mung, Niang Sian Kim, Cin Zom Mung, Cing Lawh San, Cing Sian Deih, Niang Ngaih Lun Mang, Niang San Vung, Ngaih Ngaih Nuam. Ai dia, Niang Ngaih Nuam maw, Ngaih Ngaih Nuam maw, hin cin maw. Cing San Niang, Vung Don Pal, Khan Suan Sang, Zen Siam Lian, Khai Sian Lun, Dal Khan Kai, Cin Suan Lian, Khai Sian Sang, Niang Sian Huai, Niang Sian Huai ci maw, Nang Sian Khai, Cing Ngaih H ci, Cin Zam Kang, Hau Sian Van, Zen Suan Mung, Khup Sian Sang, En Muan Mung, Thang Sian Van, Zing Ngaih Lun, Cing Suan Nem, Man Deih Ciang, Hau Lian Khai, Zen Suan Vung, Kam Sian Muang, Sian Muan Huai, Tang Thang Suan, Niang Huai Kim, Man Seih Niang, Man Nun Nem, Niang Khan Sung, Pau Khan Lang, Pau Lian Cing, Vung Deih Lian Cing, Khai Muan Tung, Cin Muan Tung, Mang Sian Kem, Cing Don Kim, Mang Sian Za Tuang, Pau Suan Cing, Cin Ngaih Kham, Cin Ngaih Kham, Cing Deih Lian, Ning San Kim, Lai Lan Tho, Lan Tho ci maw, Hau Sian Van, Lian Khan Khup, Kim Ban Muang, Neng Suan Mung, Thang Sian Khual, Cing Lian Mang, Tun Kap Mang, Lian Sian Lang, Zam Suan Lian, Pau Kim Piang, Thang Cin Kim, Cin San Lun, Gin Lian Thang, Mung Muan Tung, Mang Kim Mung, Pau Lem Mung, Tuang Suan Dong, Lian Deih Kim, Elizabeth Thang Khawm Huai, Piang Sian Zo Khai, Pau Deih Cin, Thang Sian Lian Mung, Suan Khan Hau, Vangteh maw, Pau Lian Kim, Sian Muang, Titus Cin, Sian Muan Sang, Go Sian Pau, Zam Sian Siam, Khup Muan Sum, Kam Hau Sian, Thang Sian Huai, Mung Sian Siam, Thang Tung Mung, Mung Sian Nung, En Thawn Sing, Bil Khan Thang, Niang Zun Nem, Hau San Kim, Don Lun Ngai, Kham Mun Kim, Cing Sawn Niang, Lang San Vung, Thang Lam Tuang, Kim Lun Zun, Thang Deih Tung, Niang Deih Pak, mimal 111 pha maw. Hi in ah tu kha sung a suak bekbek mimal 111 pha hi in ah, Topa in ah mimal kim thupha hong piaksak ngiat ta hen. Hi in ah happy birthday ci khawm ni in ah, siapa in ah thungetna hong makaihsak leh maw. Siapa a muak hi hang ei. Happy birthday ci khawm ni leh mipi khempeuh in ah, one, two, three. Happy birthday. Na khutte hong zalsuk unla, hih vekpi in thupha pia khawm ziahziah ni leh. Topa lungdam ung. July kha ah a suak pawlpi sungah Topa Pasian 111 hong piak manin ah lungdam mahmah ung. Tuni a hong kihel thei lote zong Topa Pasian, tuni tan ciang nangma cinna, nangma kepna, nangma ompihna, nangma tonpihna hangin tuni tan ciang cidamna, ludamna, hatna hong piaksak na hih manin ah lungdam ung, nuam ung Topa. A pian uh a kipanin ah tuni tan ciang na cihtakna, na thumanna le na itna tawh na tonpih hi. Mimal khat sim na it mahmah hi Topa. A kibangin itna tawh Topa, oh, mimal khat sim na it hi. Na sisan manpa tawh mimal khat sim na tankhia hi. Na itna le na maipha amaute na lak hi. Tuni in ah a thakin ah Topa Pasian, a pian kha uh ahih mah bangin nangman na maipha a thakin hong laksak inla, a sep a bawlna, a sungtum pusuahna vuah lawhcin daupai in gualzo in, mainu in maita in lawp mahmahna hih birthday khate sungah a thakin hong piaksak ta in. Topa Pasian, oh Topa, beisa hunte sungah na cihtak na thuman mah bangin a pai lai ding a nuntakna sung buppi uh ah Topa, na cihtakna na thumanna tawh tonpih paipih inla, oh, tua dinmun uh panin ah a sangzaw, tua dinmun uh panin ah a lianzaw, a thupizaw le Topa nangmah tawh kithuah kiom, nangmah ompihna hanga tecite, amaute nuntakna ah a kinial thei lo, a kisel thei lo, oh, tecite Topa nangman musak kim ciat ta in. Nungak tangvalte a thakin thupha hong piaksak in, Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Topa Pasian, nupi papite Nazareth Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Sunday school lakah om naupangte Topa thupha hong piaksak ta in. Hong kihel thei lo mimal khat simte thupha hong piaksak ta in. Tate nu le pate adingin thupha suak in ah, nute pate tate adingin belhtak muantak, oh, nu hoih pa hoihte suak dingin ah nangmah ompihna lamdang hong ngahsak ta in. A diakdiakin ah Topa, hih a birthday kha uh Topa, amaute a dingin birthday kum uh, amaute a ding kum thak a kipan ahih mah bangin Topa, na hoihna tawh kumte na phasak a, na lengpaina na sadaute a tak hi a cih mah bangin Topa, amaute sungtumna pusuahna ah na hoihna le na hehpihna in sulzuih ngiat henla, aw, na ompihna lamdang Topa kilangsak ngiat ta in. Hih kum thakte amaute cidamna ludamna, aw, a ngah kum uh hi in ah, lawhcinna thak, daupaina thak, gualzawhna thak a ngah kum thakte uh hisak ta in. Topa, dam lote in ah zong Topa damna thak a ngah kum hi ta hen. Nazareth Jesu min tawh amaute lungsim kituak in ah thupha pia in thu kong ngetsak uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Happy birthday ci khawm lai ni, na nui hi o le. Happy birthday. Pasian mite aw, thupha ngah ta un ci lai ni ei. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Amen. Lungdam mahmah ei le. Mipite khupbengna tawh muak ziau om khawm ziahziah lai ni ei. Ngai. Nasa lua Pasian tanute, Pasian tapate. Sorry, kei pai mai ni. Birthday thupha piakna hong neisak siapa tungah zongin ah min kaihkhopsak siamah Kim le a teamte zong Topa in ah thupha hong piaksak ngiat ta hen. Hi in ah tu in ah i hunte pai pah ni in ah bulletin sungah om mah bangin ah church choir te a kipan mate, thupha san hun, thupha san hun ahi zongin ah thuzaksak ding om lai a le thuzaksak nading ahi zongin ah om bangbang khutbetna tawh muak khawm ziahziah ni ei le. hoih penpen nong gelsak hi. Ka lungdamna lian lua hi Topa. Ka lungdamna lian lua hi Topa. Phatna la hong sa i khangnote Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Khutbetna tawh pahtawina pia lai ding hi hang. A khangnona uh, a thahatna, a cidamna uh, khangno tampi takte a dingin ah ettehtak, etlawm khangnote Topa'n hong hisak ngiat ta hen. Nakpi takin lungdam hi hang. Dinin ah zong Sia David in zong Bible study sungah pawlkhat hong zasak khit in ah, tuzan in ah khangnote khathak thunget mimal 71 nei in ah, tua sungah nek le dawn a piakhia tui a vak pen Tangval Khampi Vangteh hi in ah, an pen khangno Khazih Ai Tuam panin ah amau a pai thei tengin Pasian maipha zong nadingin ah tha thei pen dingin ah a lim pente na zang ziahziah uh hi. Amen. Topa'n i khangno teng zatsak hen la thupha hong piaksak lai ngiat ta hen. Nungkal sung le nungkha sungin ah i piakkhiatnate simkhawm ding hi hang. In ah nung a beisa kha June kha sungin ah donghu pen innkuan 47, 48 tungah, donghu pen mimal 48 tungah ki-en in ah, itna banzal pen innkuan 27 tungah ki-en hi cih tua a thakin ah kitheisak nuam hi hang. Nungkal sungin ah sawma khat hong lut pen 10,519 le pia 70. Mission sum pen 560. Donghu sumpi pen 1,970. Khazih Ai Tuam 250. Itna banzal pen 130. Nupite talent 411. Church school te pen 145 cih tua hong lut cih kitheisak nuam hi hang. Tuni-in ah pulpit Pa Khing Tong Zem, Nu Niang Ngaih Nuam le Khai Muan Tungte Topa'n tuni a luikhiat pak bangin ah etlawmsak a, hingsak in ah a kha thak, a kum thakte uh kum simin a dawn zo ding Topa'n thupha hong piaksak ngiat ta hen. Nungkha sung zong, nungkal in ah a beisa kha guk sung pawlpi Topa'n hong tonpihna, hong makaihna le hong piak thuphate lungdam kohna le thupha simna kinei in ah, i pawlpi in i piakkhiatte Topa'n hong simsak, lungdam kosak hi. Halleluiah. Kha guk sung i sum lutte, i sum zatnate i thei nuam hia guai? A tom kimang zasak mai ning aw. Hi in ah, a diakin ah sawma khat pen kum lang sungin ah 657,000 le pek 3 le pia 20 hong lut in ah, 760,601,680 le pia 70 Topa'n hong zeksak hi. Halleluiah. A val teng khat bang mainat thuat lian a kizek hi mawk hi. Amen. Zek ziahziah ding a Topa'n, a kisapna munmun ah Topa'n hong sik ahih manin ah Pasian minthang ngiat ta hen. Amen. Mission sum pen kha guk sungin ah Topa'n 58,256 le pia 60 hong lutsak in ah, 39,900 Topa'n kha guk sungin ah hong zeksak hi. Amen. Nupite talent pen 18,434 hong lutsak in ah, 18,533 le pia 30 Topa in hong zeksak hi. Amen. Dong hu tuni-a den mahte zong i kaihkhop ding dong hu pen kum lang sungin ah Topa in 68,275 le pia 50 le pia 5 hong lutsak in ah, kum lang sung mah in ah Topa in 64,626 Topa in hong zeksak hi. Hong hawmkhiasak ziahziah hi. Amen. I Topa itna le hepihnate kicing mahmah hi cih tua pen tuni in ah a kiphawksak ngiat hi hang. Hihte pen koimah NGO te hi zong, mikangte hi zong, mihaute tung pan hi lo a, Zomi ZCA boss vive te khut sung pan Topa in hong luangsak ngiat hi. Halleluiah. Tua sangin a tam theithei pia zo lai ding. Topa ka sum teng khan in, ka sum nak teng khan in ci lai ding hi hang. Halleluiah. Din mahmah te kaihkhop ding i dong hute bang kha khat in ah teng khat, nidang in ah Topa, kalsim a 1,000 i cih pen kitawm nget lo kha in ah, Topa in kalsim a 2,000 kimtang zeksak ta hi. Halleluiah. Tun kha khat a teng khat upna tawh pulak ngiat ding hi hang. Amen. A diakin ah i dong hu pen bang hileh, a kalsim a i pawlpi mite sung panin ah, ei bangin ah biakpiakna hong lui zo lo, a diakin ah dam lote, kimat kihen, thong sungah om zato tung cihte hi zongin ah mate, tuate ki-en ahih manin ah, en a inn ah i delh zawh loh hangin ah, i khiat i sumpite mate, 10, 20te gawmkhawm a, a diakin a haksate tungah kihawmkhia, kipiakhia, thu kingetsak ahih manin ah, Topa in a tuntunna khaici hoih, khaici manpha hong suaksak ngiat ding hi. Amen. Nakpi takin lungdam hi hang. Zing ciang zong hehnep hun bawlna sun nai 2 in ah om, thai ciang, thaisawn mate ni thum nite zong sun nai 1 in ah om ahih manin ah, pawlpi mite i dah hun ciang zong kidahpih in ah, hehnepnate a kihel ding hi hang cih tua a thakin ah kizasak hi hang. Khai leh i piakkhiat dingte i khut sungah hum in ah, Topa hong piak thupha tampite sung panin ah, Topa in hong kalh sawm a khatte hi zongin ah mate, citpiaknate hi zongin ah, anpalte hi zongin ah, en itna zahzah Topa tungah khenkhia, itna i lak ding hun ahih manin ah, Topa tungah ei mahmah in ap in ah thu ngen khawm ni. Itna tawh a kidim kote kong biak Pa Pasian, na min siangtho kong phat uh hi. Kum lang sung tawntung nong tonpihna le nong itna, nong hehpihnate a kicing a dim len in ah Topa hong zeksak na hih man ka lung uh dam hi. Hih sungte ah Topa, aw, nangma hoihna, ki-itna, nangma vangliatnate kimu ahih man ka nuam uh hi. Aw Topa, nong tonpih lai ding, nong muhsak lai ding Topa, thuphate le Topa, ka sik ding uh Topa, ka gamgite uh Topa, hong keksak inla Topa, nangman hong khangsak lai ngiat ta in. Ka sumnakte uh, ka sumbulte uh Topa, hong keksak inla, hong khangsak inla, hong pungsak ngiat ta in. Ka sepna, ka bawlna ciat uh ah Topa, nangma hoihnate hong musak ngiat ta in. Nangma ompihna le Topa, na maipha, nangma sathau nilhnate hong ngahsak ngiat ta in. Ka sumlut, ka sumnakte hong khan inla, ka piakkhiatnate hong khan ngiat ta in. Sawm a khatte hi zongin ah Topa, mission sumte, Khazih aituamte, talentte, aw Topa, dong hu sumpite, street evangelist a ding hi zongin ah Topa, aw anpalte bek hi lo in ah Topa, aw hih munah kong keng uh itna banzal a kipanin ah Topa, antang phamte dongin ah, aw piakkhiatna khempeuh nangma khut kuak muanhuai sungah kong ap uh hi. Nangman a siangtho a namtui nang sansak ngiat ta in. A kizat a kizekna zong Topa, nangma deihna bang le Topa, nangma minthan nading, nangma gamzai nading le nangma itna a kilahna mun hong suaksak ngiat ta in. Topa, na hehpihnate hang ka nuam uh hi. Aw ka cidamna, ka thahatna uh le nangma sungah ka lawp semsemna, ka thahat semsemna hong sak ngiat ta in. Tuni in ah ko bangin ah Topa na maipha zong thei lo, aw Topa, dam lo mite ka phawk uh hi. A diakin ah Topa, zato inn ah om Pa Mung ahi zongin ah Topa, aw Muangnu ahi zongin ah Topa, aw Thawnkimte a kipan Topa, damna hong piaksak inla, inn a om dam lote le Topa, aw thanem, lungsim, kha, pumpi dam lote nangman Topa damna hong piaksak ngiat ta in. Aw Topa, hun ngah lo nasem silbawlte zong a sepsepna munah nangma ompihna na maiphate na ngahsak ngiat ta in. Ni khat nite zong amaute tawh Topa, aw tuni a bangin ah na maiphate luikhawm thei in ah, nangma maipha zongkhawm thei dingin ah Topa, hun hoih hun manphate hong zeksak ngiat ta in. Topa, ka lung uh a dam hi. Tuni in ah na pulpit siangtho Pa Khing Tong Zem, na tanu Nu Nuam ahi zongin ah Topa, Khaimuan Tungte Jesu min thupha ka pia uh hi. Na tate thupha hong piaksak inla, a kum thak kha thakte sungah hong luikhiat Topa paak bangin ah, a kum simah Topa a luikhia zo ding, paak bangin ah etlawm in ah a hing Topa a nosuah nuntakna hong neisak ngiat ta in. Na hehpihnate hangin lungdam ko in, ka piakkhiat ding khempeuh ka khut kuak muan sungah, na khut kuak muan sungah ap in Jesu min suangin thu kong ngen uh hi Pa Pasian aw. Amen. Jesu hangah nasep leng. Jesu hangah nasep leng, gam lukhu nangmah ding hi. Jesu min tawh i piakkhiatna khempeuh Topa in ah ama minthan nading hisak ngiat ta hen. Thu le la bek hi lo in ah, mate, Topa hong piak thuphate lak panin ah, neih le lam tawh biakpiakna i luinate hangin ah Pasian in ah Abel biakpiakna bangin ah, mate, hong pungsak khangsak hen la, a siangtho a namtui biakpiakna bangin ah hong sansak ngiat ta hen. Hi in ah, tu in ah Pasian kammal muak nuam ta hi manin ah, nungkal a sermon i thei lai na. Bang ei a le? Mangngilh ta maw? A thei khat in gen pah aw le bang hi ding? Leitang hoih, mate, hi in ah. Leitang hoih a khaici bangin ah, leitang hoih bangin ah, mate, Pasian kammal khaici pen i tuh ngiat ding thupi mahmah maw? Tua ahih manin ah, i leitangte hoihsak ngiat ding hi hang. Amen. Pasian kammalte muak nuam ta ahih manin ah, i vekpi in ah dingto ni in ah, tuni ka zak ding Pasian kammal pen kei a ding hi, ci in ah thumvei pulak khawm in ah, i siapa le Kha Siangtho khutbetna tawh muak khawm ziahziah ni maw? One, two, three. Tuni ka zak ding Pasian kammal pen kei a ding hi. Tuni ka zak ding Pasian kammal pen kei a ding hi. Tuni ka zak ding Pasian kammal pen kei a ding hi. Kha Siangtho aw, kong muak uh hi, thumvei. Muak uh hi. Kha Siangtho aw, kong muak uh hi. Kha Siangtho aw, kong muak uh hi. Siapa le a zang ding Kha Siangtho khutbetna pia ziahziah lai ni ei le. Lungdam ei, Siamah Cingnu le khut a beng ziahziah. Kha Siangtho a muak ziahziah tate Kha Siangtho in hong khoih hong lawng ngiat ta hen. July kha thak sung hong ompihna lam nong kilangsak ngiat ta hen. Na tun la i khutte sanglap lai ni khatvei tutsa in ah, Shalom ci khawm in ah July kha thak a dingin ah Topa daihna nopna i gam sung i pawlpi sungah tua Topa daihna nopna ama kiang pan hong paite muak khawm lai ni, khat, nih, thum. Shalom, a ngai zaw lai in. Shalom, khatvei lai. Shalom, i Topa kiang pan hong pai daihna nopna mimal khat sim tungah hong tung ta hen. Kha thak sungah Topa hoihna mu in, Topa maipha na ngah lam muh theih lawn theih in Topa in hong kilangsak ta hen. Na kiangate gen photphot inla, a hampha hi hang na kici vo le. Maitai siusiau in ah, a sauten hong dawnin, Pa Pau in nasia takin ah thunget hong makaih in ah, mawtaw Sia David in Bible study hong pia in ah, worship team ten, Niangnu in ah, worship hong makaih in ah, siang gen mahmah leng, tua teng tawh ciah leng zong kei bang pen hampha kisak hi ta. Halleluiah. Topa biakpiakna sungah hampha kisa teng khatvei Kha Siangtho lungdam lawng ci khawm lai ni, khat, nih, thum. Kha Siangtho lungdam lawng. Nong ompihna hangin lungdam ung ci lai ni ei. Nong ompihna hangin lungdam ung. Amen. Amen. A hampha ngiatte hi hang. Amen. Biakinn pai veve, kikhawm veve, nang kam tawh Pasian min kiphat ta hen. Nang lungtang tawh Topa lungtang kisai kha ta hen. Topa khut in nang hong khoih kha ngiat ta hen. Halleluiah! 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 Awng khawm in khut beng khawm ni ei. Wow! Halleluiah! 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 Amen. Amen. Na kamte uh golpipi in kek un, keiman kong dim ding Topa in ci hi. Halleluiah. A dangdang in khese dah inla golpi in kek pahpah in. Halleluiah. An duh ci-a a kapkap Israel papi lomtangte tungah Topa in a gen ahi ve. An na duh tak ciang na khamtak ding uh sate ka hun hun in hong puak napi ing in ah, mawtaw, ka letna, ka vangliatna, kong hotkhiatna ciangah hong phat nuam lo, awng nuam lo, ahih kei leh a gen nuam lo hi uh teh, na kam uh golpipi in kek un. Tua hi leh keiman hong dim ning ci. Halleluiah. Hong dim ding pen Topa hi. Amen. Hong dim ding pen Topa hi. A kek ding pen ei vaipuak hi. Halleluiah. Tua hi tak ciangah i panmun ciat i tel nak leh innkuan i bangkua sungah, i pawlpi sungah, i nasepna munah hong lem lel hi. Pasian tawh na vaipuak a thei dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Na vaipuak nang pen ama letna, ama hoihna, ama cihtakna, ama thumanna, denga birthday te thungetsak ziahziah sung bang tha ngah lua ka hi ve. Mawk peuhmah Topa hih 111te it tuam zong a nei hi lo mawk cina, it loh deuh zong a nei hi lo cina, a vekpi a kibanga it cina. Halleluiah. Na cihtakna, na thumanna tawh, na itna tawh a suah ni lehkha a kipan tuni tan ciang a tonpih Pasian hi mawk cina. Halleluiah. Tua pen a tel le a tel lo bek a kilamdang hi. Tua theiten pen Pasian vangliatna, Pasian hoihna maw taw. Hi na, tuni nuntakna i manphat penpenna in ah Topa a phatphat, Topa a pahtawitawi nuntakna Topa in hong pia ngiat ta hen. Sia VC Mang in la hong sa zel in ah, i sak sial in ah ka nuntakna ka sunglam hong bun mahmah khat om in ah, hih zah a ngaihsut tham ding cih maw taw. Ka pal lai ni na min hong pahtawisak aw ci e. Halleluiah. I hat lai mahin, i awte a ginkhiat theih lai mahin ah, Topa hoih luate, kilawm luate, phattakte, pahtawitakte cih pen i hamphatna hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah ZCA pawlpi mite i om omna, i tuntunna munah, dena Sia David in Bible study a piak laitak ka sunglam kitok ziahziah cianga, pa pusuak a suakte kiangah hih lamah kihong hia ka cih leh kihong lo ci a, cia dalian buk ah uah kua kawi in ah hua lamah va pai ka hi ve. Lai ngai kawm suahkhia baba lel. Tua lai munah ka et kawm leh Pa Khampu bangin ah Australia pan amen na pia kei ve. Halleluiah. Pa Khampu Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Pa Khampu le lai pan hong kikhawm khempeuhte zong Topa Kha Siangtho in hong khoihsak, hong lawngsak, amaute kisap pia ngiat ta hen. Amen. Manpha hi. Hampha hi hang. Amen. Tua ahih manin ah, kha thak ahih manin ah tuni nekkhawm zong om in ah, kha thak tawh hong tonkhawm, lei thupha, kha thupha khempeuh pen ka Pasian i kam pan, ka Pasian i kammal pan, ka Pasian i khut pan kei le ka innkuan sungah hong tung ngiat ding cih na up ding hong deihsak ka hi ve. Halleluiah. Late lai-at pan ah ka ngah ding khempeuh pen ka vengpa kiangah om ci lo in ah, ka boss pa kiang, ka manager pa kiang zong ci lo in, Malaysia kumpite kiang, UN makaite kiang zong ci masa lo in ah, ka ngah ding, ka tan ding khempeuh pen Topa na khut sungah om hi ci ahi ve. Halleluiah. Na dam nading, na daupai nading, na lawhcin nading, na thungetna hong kidawn nading, lungdamna khituite a luan nading. Halleluiah. Thungen ngen napi cin ngah nai lo hiang. Topan lungdamna khitui luangin ka thungette hong dawng taktak ta hi cin na teci pan dingte zong Topa khut sungah om hi. Halleluiah. Tu sungte i siaten teci pang. Sia David in hong pang, nungkal. Sia Dangta in hong pang, thangah mahmah ka hi ve. I man luite khong en ziau leng thugen kul lua tampi tak kimu mate. Kei bang tua thongkia, Biak Lal pen in ah ngawm lua kisa, UN appointment va pai kan kuan vua. Tua khit tak cianga Khuado pawi hiam, Khuado pawi hiam khat hi in ah, Khuado pawi ka va ban suk uh leh, pai dih un, man kizaih ni ci a man kizaih pia hi ve. Amah tawh ka man zaih uh la tawm mahmah, amah ka en vua ngawm zel hi in ah. Birthday khong wish le tua ta tong wish e. Kei la melsia kisa mahmah. Ayang, ka et cil bel ka et suak thei zel ahi ve. Amah nang om lo la hi lo a ci zel mate. No zong hi cian ni uh cia. Na phone bang uh tawh khatvei kizaih in ah a bawl kei thei ve maw. Lai khong a hoih pen mah suak nuam te hi ve. Tua te kei zong hoih pen mah suak nuam ayang. Bang hong phawksak hiam cih leh ka et cilin ka heh suak simsim ta leh, aw, Topa hoih lua hi. Halleluiah. Kei bang pen a si tawm ding a bang ka hi ve, ka gawng dan pen. Ka tangval lai bel thau i ah nong hi veng. Malaysia kong tun le gawng gawk ka hi ve. Ayang Topa hoih lua hi tak cia, halleluiah. Ya, Sia Hoih nu bang nak nuih mahmah, kei bang ka mitkha mu lai ka hi ve. Ka nupa uh a biakinn mu zo uh lo. Hong zong phei. Philippine te biakinn khawng tung gaw ve. Pat kipasan tungah kikhawmte kiangah maw. Hihte Myanmar hi kei ei, Myanmar te kikhopna hua pang lamah hong ci kei uh ei ciangah. Ko zong tuak kik samsam in a va pai kei in ah. Khatvei bang Nu Dim tawh kituak. Na inn luah nading uh pen hu tak lem dih aw ci kei amah. Biakinn pam a Xerox sai mate, meihtu sai a sem ahi ve, na phawk lai hia? Maw taw, kau likliak naupai lai, hehpih huai lua kisa. Eite pen kau likliak ta lehang, Topa kamgolpi pin kek a, i kam mai kek tak ciang i mai bang na kilang lo thei mai. Phamawh kei, Topa hoihna phatphat ding, halleluiah. Topa in na kam uh ka golpi in kek un, keimah hong dim ding ci ngiat. Halleluiah. Kei bang hih khawng a Topa in hong dim hi ta hi ve. Halleluiah. Ka gil bang hong dim pian ta hi ciang a, mawk peuhmah ka na bang zing pian kei ta e. Tua hi tak ciang khangnote bang mai et kimawl ding hong zawn zel un ci kei ka hi ve. Hi na hiah Muantuang, Muantuang tuni hong pai hia? Muantuang tawh bang kimawl khawm zalzal kei kimu. Hi na, ei, kikhop hun ta ve lawm manlang kici kei in maw taw. Nang hong ciah pau kici na ka ciah leh worship minute 5 lap lo nunga nili ni zan maw. Muantuang bel taitai lai ve na, a tawp ciang la mu ngel ing ina maw taw. Hi na amah zong thau pian ta maw te. Hi na ka gen nop ina, ute naute, Topa hoih dan, a cihtakna, a thumannate tuni ina hun luite na etsial ina, den Sia Thang Tan kum lang thupha hong sim ina, na thuphate khat khit khat sim in, hong piak thuphate lamdang sa ding hi teh ci. Halleluiah. Topa pen thupha hong pia Pasian hi. Halleluiah. Thupha hong pia Pasian cin thum vei pulak khawm ni. Khat, nih, thum. Thupha hong pia Pasian. Khat vei lai. Thupha hong pia Pasian. Khat vei lai. Thupha hong pia Pasian. Khut bengin kipsak khawm ni. Amen. Na siat nading khat vei zong gel ngei lo, gel nai lo. Hong khasiatsak ngei vet lo. Hong khasiatsak nai lo, hong maizumsak ngei vet lo. Thupha hong pia Pasian hi. Halleluiah. Pawlpi buppi in thupha ka sim ziahziah uh leh nung ina makai buppi ina tengko val hong zeksak mawk e kum lang sungin. Halleluiah. I pawlpi ah Topa in tengko val hong zeksak. Dena Sia Thang Ta cih mah bang kei ka angtan phat diakna pen NGO khawng pan, UN khawng pan hong pai, UNICEF khawng pan hong pai hileh, UNICEF pan a hong paite, UNICEF ten amau a tuh khaici ciah amau mah at ding hi. I Lai Siangtho sung khaici tam a tuhten khaici tam at ding ci ahih manin, tuni in hong paina pen hiah tu dimdem a tu zihziah, biakinn bang hong pai man lo napi na citak mahmah in, a neihsa sum le paite tawh zong Topa biakpiakna a lui ZCA pawlpi mite tung pan a hong luangkhia hi zen hi. Halleluiah. Khut bengin tua Topa hoihna pahtawi khawm ni. Amen, amen, amen. Ute naute, pawlpi khat in million 1 dektak kum lang sungin Topa in hong zeksak hi. Tuni in pawlpi khat hi loin nang tektek million 1 a zek ding Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. I Topa pen thupha hong pia Pasian hi. Halleluiah. Zumun samun a kizek hi zenzen lo hi. Gilvah loh nadingin khamtheih guihtheih zu le sate adingin na neihsa sum le paite uh zek kei un ci Lai Siangtho in. Ahi hangin ah vantungah lawmzon nadingin, halleluiah, na sumte uh sumbuk vanza bangin ah mun tuamtuam ah hawmkhia un, khaici tun invest un ci ngiat. Halleluiah. En mun tuamtuam ah sawma khat, itna banzalte a kipan, sawma khatte a kipanin ah, missionte a kipanin ah, khazia ai tuamte, nupi talentte a kipan, dong hu, itna banzalte ah Topan thupha kong tampi tak hong honsak in. Pek khat pek nih tek i hawm a, vantung bek ahi lo, vantung bek a lawm hau ding hi lo. Leitung mahmah zong tu hun le hong piang lai ding hunah Topan ci ngiat hi. Halleluiah. At loin om lo ding ci ngiat hi. Tuni na piakkhiatnate tungtawnin Topan leitung mahmah muh theih thupha hong ngahsak ngiat ta hen. A kisel thei lo, a kinial zo lo thupha nang le na innkuan na bangkua sung musak teltel ta hen. A taktak a million 1 cih khawng innkuan khat in ah i thungetna hi. Halleluiah. I tu i tate in kham Topa man a sep nadingin, ministry adingin a tultul a thenthen, a million a billion in ah a zek tu le tate cih pen upna tawh i laklakte hi. Halleluiah. Tua i piakkhiatte cih pen upna tawh i pulaklakte i kalsuanna hi. Halleluiah. Na sikna tantan nang kong pia ding Topan ci ahih manin. Tua ahih manin ah upna tawh na kalsuanna, upna tawh na kalsuannate, tua i lai mun pan a kigengen thu hong kisungsung phot a, a yang a zate na upna tawh na kalsuanpih leh Pasian vangliatna mu ding. Halleluiah. I sikna tantan Topa gam mu ngiat ding. Ka sumpi ding pen lawmnu'n zani, zan sawt lo tai cianga kikhen man lo. Kei zong dena na salto lile ka hi ve. Om lopi ka sumpi ding ci ka hi ve maw. Aya aman na pua khinkhia na, naupangte hong pia pheisak ka lungdam mahmah. Hani Topan thupha hong pia ta hen. Thu dangdang a gitloh sa tuate pawl a gitloh pen ken Pasian lungkimna gitlohna ci ka hi ve. Halleluiah. Khen dinga i khensatsa bang hang khen lo. Ba khen lo. Sanggam Tungzangte bang le ci lian dei maw? Ba? Tua ta ciat. Kei bang upna tawh nungta ziau nuam lua. Halleluiah. A hiang Topa ding na khente peuhmah a stick ding Topan thupha pia ta hen. A hangin a upna tawh kalsuanna hi ven. Upna tawh kalsuanna hi tak ciangah tua lai munah kiptaka len ding. I tu i tate atsak ngiat ding. Halleluiah. Tua dingin pawlpi buppi Topan a thakin thupha pia ngiat ta hen. July kha thak sung tua dingin Topan thupha pia ta hen. Thuzaksakna khat nei pak ning, tua khit tak ciangin ah tuni i hun nai et ding mangngilh pahpah ka hih tak cianga tuni pen nai en sitset kawm ding. Hanciam mahmah ding. Lungzan ni nupiten nohset lian a mopawi khit tak ciang ko zong thungetna hong neihsak kei ung ei, kamtuam pau khawm khawngin hong ci ei ve. Thungetna hong neihsak khempeuh Topan thupha hong piaksak ta hen. A hangin a Kawl tawh khatvei letthat nading hi maw cia maw? Kei zong ka at ding teng at khin vet inah lungkham sawm nawn vet lo. Topa ngap ing ei. Kha Siangtho nang gamtang o. Ka siam kia le zong kei amau kiang ngen ngiat e. Kei siamna tawh letthat ding hi lo, drama hi lo. Ei piahzat piah ding hi lo, i khialh le zong nui thei lo ci kai ve. Hih beh a taktak hi ci lel kai ve maw? Hih lam neh deuh kong ci leng neh phei ziau pah ding. Tuaksuk ta uh ci tuaksuk ding, tua beh a taktak. Cih kul lo khawng a nong pai uh le pen ei a sin khol uh cianga a kineih khawng hi ding lau ve. Piahzat hi lo hi, drama hi lo hi ci lel kai ve. Halleluiah. Zanin zong Topan kal thak khat hong suansak hi. မင်္ဂလာရှိသော မိသားစု cih tawh Topan thu hong gensak a, မင်္ဂလာရှိသော မိသားစု ahi dingin Zosia pawlpi buppi Topan thupha hong piaksak ta hen. Tukal Topan ngai a tuam vansa ing, den i worship sungin lungdam ka na koko a. Monday ni zanin ah i pawlpi mite hiah nuniang lawmpa mate, Pa Thuap Lian, lungdamna thu a ding lawp cih taka a lawp. Mi nasepna khawng va pai a lungdamna thu a va gengen. Kawl lai tawh, Kawl pau tawh Mang lai bang thei lo. Ken atsak. Tuate va lak gen hi mawk ahi ve. A Mang lai tawh ka sa pen maw. Tua tak cianga amau nasepna ka a lawm teng PJ nunga Sia Dang ta va paina nek khawm piak loh phamawh ding hi sia ci kei cianga. A humsel ni bek hi le hoih ding hi ven. Monday ni zan hi ta lailai bang cih ding. Tua hi takin hong pai ning ei cihna maw taw. Hina hiah numawite in makai teng tutkhopna panin a ko va pai in. Ualian maw taw, Ualian tawh ko gel va pai inah. Topa thupha tawh tua zanin a zong siam lo pipi mah inah nekkhawm Kawlpau tawh na pia in. Ka khan khiat a kipan Kawlpau tawh nekkhawm nih vei piakna tua zong mate. Pasian kammal gen khuan ngah inah maw taw. Tua zanin a zong ka gen nop bulpi pen bel မင်္ဂလာရှိသောသူ mah hi inah. Hong kizawi tawn sa ing maw taw. Tua khit tak ciangin ah i khathak thunget tiah hun tomno zangin sani ni saupi tak zangin mate. Tun a hoih bek khat ka zat nading thu ngetsak dingte zong Topan thupha hong pia ta hen. Ka sim tak ciangah kal khat sungah hamphatna Topa hong piak cih a ken la. Halleluiah. Topa hih lei hih kam pen, aw, na kammal gen nadingin kizang kei zong hun khat lai-a za kidek zo lo. Kunza pen mat le zet a hai ka ip sungah om man lo. Khat a bei khit ciang khat a hai pahpah. Zong a koih khol thei lo, a zongsang mahmah kam, a zongsang mahmah lei. Khaini zong a muam tak cianga a sungah om kei le a lungkim lo, zan lup kawm nangawna a khaikhai kawm, zingsang tak cianga a awk damdam thei, a ngong khawng a bang ngop thei khat maw taw. Hih kam pen na kammal, a nungta na kammal pulak nading kizang cih mawk pen. Aw, kei vok kuang kiang, vok kuang kiangah voksa bangah vok an huan nadinga a kizang lel ding beel pen Topan na kammal a pulak ding nong zat pen ka lungdam hi cin Topan khitui luan lungdam kosak hi. Halleluiah. Ute naute, Topa pen thupha hong pia Pasian hi. Thupha hong pia Pasian hi. Khathak a dingin na ciahpih in. Na to in amah zong, Topa nang pen kei thupha hong pia ka Pasian hi te na ci cin. Halleluiah. I taten i sat ciang lau mahmah le a tawpna hong beel phei ve dai ve. Tua ciah i khitui khong luang thei mate. Na hoih ding ka deih man hi aw. Na kampau hoih sa lo ka hih cianga. Ei ta lo khat kisat lo ahi ve maw, kisat ngam sam lo ahi ve. Hong belh phei tak cianga pa nang lo ken kua beel tuan ding. Ka puan ka nikten puan sa ka gilkial dangtak ciang nangmah hi lo maw hong buaipih ci-in amah hong beel phei hi mawk hi. Tunin haksatna gilkial dangtakna Topan ama deih lo bai gamtat khialh khak le zong Topa to ngam nin Topan thupha hong pia ta hen. Hong sat na ut le hong sat Topa hi hang. Nang pen kei thupha hong pia Pasian hi teh. Halleluiah. i innkuan a dingin i cin lohna, i tak lohna bekbek mitsuan den a, tua tawh a ni tum lo dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Na Pasian pen nang thupha hong pia Pasian hi, halleluiah. Na khanggui hong laih Pasian hi, halleluiah. Inah thuzaksakna khat Monday ni tak ciangin ah Sia tutpihna sungah Nu Niang in den mah inah, i Zion Nu Niang maw taw, i thungetna sungah i kithuahpihpih, Pasian na i sepkhoppih, i Nu Niang a nu a pianna nu nusia ahih manin ah Monday ni kitutpih ding hi. Group ah siate in hong zasak kha in cin ah, tua lai munah puankang bekbek silh ding cih pen tuni i Nu Niang i lunggulh ahih manin, tua khit tak ciang ka nu i lunggulh ngiat hi ci ahih manin, nang pen bang hanga sigal ding a pai ding na hiam cih leh, na it mana pai ding na hih manin, na it mahmah nu Nu Cing i thu na manna in puankang a silh kim dingin pawlpi mite Topa'n thupha hong pia ta hen. Nu Niang deihna zong hi lo in ka nu i lunggulh ci ngiat ahih manin maw, i nute nungsang a lunggulh la khong saksak hi veng maw, a lunggulh Lai Siangtho tang khong gensak hi veng maw taw, tua ahih man ama a lunggulh ahih manin ah puankang sitset tawh. Eite pen thu um lo mite bang lametna a nei lote i hi kei a, leitungah i lametna khat zong a ngah lo tawh a i kibang i phial leh zong a gual lel hi nai lo hi hang. Halleluiah. I lamet taktak pen vankham khuapi hi. Halleluiah. Tua hi tak ciangah, zing ciang a puankang silhsa in ah, hehnep tutpihna kimukhawm ni cih zong kigen nuam hang. Khai leh tuni nungkha a ka gen a thulu a thei i om kha lai hia leh, dena Sia Mah Cing Nun zong hong dong ahih teh, laiphi hong naupang ngaihsut sia zong ci sam kei un la maw taw. Ka hun zat tawpna hih lai munah ka dinin ah ka gen a thei om lai kha hia? Kap dekdek liang kong gen. A ciamteh om lai kha hia? Anyone? Media ten bel hong tansa thulu bang na thuahsak sitset in ah, media te Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Lungdam mahmah, i page khong zong na en zel un aw. Gim mahmah, tawl mahmah, i lawmten a bawl hi e. Ok. A thulu i theih loh hangin ah, zani in ah thungente kiang ka na gen a, Lai Siangtho a tang sese zong na theih kei zong phamawh kei. Jesu in thukhun luite na, ka kuka zen Isaiah a lian tua zah na cih peuhmah gen ngei lo hi. Bang hiam cih i Lai Siangtho original ah a lian le a neu om lo. I ciapteh baih theih nadingin a kithuah tawm hi in ah, tua hi tak ciang nambat pen Pasian kammal hi lo hi. Tua nambatte maw, a diakdiak Pasian, tua hi tak Jesu in ah Pasian kammal in ci hi. Maw taw, Lai Siangtho in ci hi ci-in gen in ah, a vanglian bang hi ta, nung a i gen pen a vanglian Pasian ompihna ci khawm ni, khat, nih, thum. A vanglian Pasian ompihna. Halleluiah. Kawl hun in ah zong tawmcik khat kan gen a, ute naute, biakinn khong na pai ciang, piakkhiatna khong na piak ciang, sumpi khong na piak ciang, David in ah a kumpi puan kisuah lianga thukham singkuang ama kiang a tun kik ciang, kum 20 bang amaute tawh a kikhensa, Topa ompihna, makaihna, lamlahna, leipi vanpi a bawlpa kei tawh hong omkhawm taktak ta hi ve e, a cih tak ciangin ah a kumpi puan kisuah lianga a lam mah bangin Pasian ompihna thupi na sak ding lunggulh in tu nungin ah a gen ka hi. Halleluiah. A menmen a Khristian, a menmen a biakinn a pai, a menmen a piakhia, na sumpi tek uh la kik vong kici leh a phamawh kei. A menmen a piakhia na hi ve. Topa ka a thak in hopih ta hen. Tuni kikhawm kei leng zong ho nuam zaw lel inteh a ci khawng na hih leh a menmen a pai na hi ve. Na lunggulh takpi mah hiam, na ki-ap takpi mah hiam? Tuni Topa hoihna mu dingin, Topa vangliatna hong sukha ding na ki-ap takpi mah hiam? Kawl hunah Kawlpau in sermon ka na nei a, Pasian ompihna cih pen taman mi khat a kilamdangsak pen Pasian ompihna hi. Halleluiah. Mi lamdangin a bawl pen Pasian ompihna hi. Tua na hihna banah a lamdang khat a pian ngei kana na nuntakna, ka nuntakna hong zang, ahih kei leh hong kilamdangsak, nidanga khaini sahdah tuibukte i bungpi a suak pen tun Pasian kammal, Pasian phatna tawh a kidimsak pen Topa hong ompihna hi. Halleluiah. Topa ompihna dangtak thei in Topa in thupha hong pia ta hen. Tua hi tak ciang tuni zong i gen nop in Topa ompihna lim ahi thukham singkuang pen nunga gen a min beek nong ciaptehsak lai maw? Kha thum sung kua in a om ei ta guai? Obed Edom ci ni ei leh, Obed Edom in ah om hi. Filistia mite in ah Israelte a do tak ciangin ah a galzawhna uh hih hi ci amau telsak mawk ahih tak ciang a, Filistia cihte pen na galpa Satan etsakna ahih lam na mangngilh ken. Goliath pen Satan ahih lam, Satan etsakna ahih lam na mangngilh ken. Filistia migolpa pen Goliath hi. Obed Edom i cih pen Gath khuami hi in, Gath i cih pen Filistiate khuapi hi in, Goliath i pianna khua hi. Obed Edom i cih pen Gath khua pana hong piang hi in, bang hanga hih thukham singkuang pen huah teng tung cih khawng zong tampi tak kan leng a hang om kha inteh. Ahi a Obed Edom in ah a tung masa hi lo in ah, Filistiate in ah hih Israel-te in galsim le zozo mawk, amau lang peuhmah kipang zo lo ci-in, ahi hang ni khat hong lel uh, mate i gensa mah banga. Tuate a thusim uh ahi bang ei ta guai, thukham singkuang pen lawmte in teng paih lian mawk ahi ve. Maizum thuah pakna khawng, khatvei thugen tuak loh pakna, khatvei worship makaih tuak loh pakna, khatvei mi mai-ah maizum pakna cih khawng, Satan a siuansa lua hi loin, tua tungtawna kei bel worship makai nawn mahmah kei ning, Topan zong hong ompih beek kei, kei bel thu gen nawn kei ning, ka gengen hang bangmah teci zong mu keng, teci zong pang nawn kei ning ci ahi zong, Topa hong ompihna lim ahi i galpan zong tua pen hong laksak nuam den hi. Topa Kha Siangtho a thakin hopih ta hen. A hang in ah tua ompihna lo tawh nang pen kilamdang lo ding, kibang den ding na hih tak cianga, lawmpa na ut bangin na om le lo leh a taihuai sung hong khah zan hi lel ahi ve. Hong khah zan lel. Israel mite thusim a lawhcinna uh, a gualzawhna uh, namdangte tungah, nunga Frederick in zong gen mah tawh, Mosi kammal, midangte sangin ka sanzawkna uh pen a dang khat zong om loin, nang kote tawh nong omkhopna hi ci maw ci lo? Pasian kammal in ci ahi ve. Tua in ah amau Pasian amaute tawh omkhopna pen bang tawh kilangsak hiam cih leh, tua thukham singkuang i cih, Ark of Covenant, Pasian amaute tawh kamciamna tua singkuang, lamkhat pan Shekinah, Pasian tenna, ahih kei leh leitung a dingah Pasian kalathai, Pasian tutna, Pasian tendenna ci-in ah a vek Lai Siangtho siamte in a khia uh hi. Tua hi tak cianga Israel mite pen leitung buppi namdangte lakah Pasian in bel teel mah ei. Pasian in bel ka mi ding ci-in teel mah ei. Ahi hang minamdangte lakah a teel panah hih minamte pen mite sang pilzaw, siamzaw, nasem theizaw, hatzaw ding cih pen bang tawh bek lak hiam cih leh a ompihna bek hi. Halleluiah. Thudang ladang hi lo. Israel mite mah bangin ei zong thukhun thak thu-um mite, Jesu Khazih san manpha tawh ei vekpi hong kitankhia hi. Piangthak gupngah kitel, piangthak khempeuh lungdam, ahih kei leh khangto, kem kah ciangin ah piangthakte na gen zel ka hi ve. Tu zawh kum 5 ciang na nuntakna kibang vet lo ding hi, hoihtak ngai ci ka hi ve maw? Tu zawh piangthak kituiphum ciat, tu zawh kum 5 ciang kibang vet lo ding na nuntak tan uh. Topa ompihna nang bangzahta thupisak, a kammal bangzahta thupisak, praise and worship, phatna biakpiakna, piakkhiatna, thu-um mite tawh kipawlnate nang bangzahta thupisak. A diakdiak tuni-a i gennop thu tawh kisai leh Topa hong ompihna nang bangzah thupisak. Israel mite in bel Topa teelna ahihna uh bel kilamdang kei mah. Topa in a teel hi khinta, amau a teel masa hi lo. Topa in a teel hi. Nang le kei zong Topa in ei teel ma-in a tapa ah hong teel khinta. Leipian ma pekin tapa eite pen teel khitsate hi hang. Halleluiah. Israel mite mah tawh kibang hi hang. Ahi hang Israel mite namdangte lakah, minamdang kumpite lakah a tuam dangdiak, a sangzaw, mi manpha ka hihna uh a kilatna pen nong ompihna bek hi ci. Halleluiah. Tuni na innkuan, na bangkua, na mimal nuntakna Topa hong ompihna a thupi sim mahmah na hih leh na nuntakna pen hong kibang ngei lo ding. Hong kibang ngei lo ding. Halleluiah. Tu zingsang i Bible study sungah simmawhna, maizumna, langpanna ka thuak uh hangin note tua lungdamna thu kong gen ngam nadingun tuate in ah ka lungsim uh bangci ei ta, hong hangsansak hi ci ngiat. Halleluiah. Topa ompihna i cih pen nawh ngamna, sep ngamna, kipiakkhiat ngamna, sawl man hi nawn lo, mi ana man hi nawn lo. Topa kiang pana ompihna suah tel, zani a kigen mah bangin ah Topa in mi khat lungsim mi khat bekin a theih mah bangin Pasian lungsim pen bang bekin thei? Kha Siangtho bekin thei hi ci. Halleluiah. Tua hi ta ciah Pasian deihna i cih pen kua bekin thei hiam cih leh Kha Siangtho bekin thei. Tua Kha Siangtho in nang hong ompihna, hong khoihna, hong lawnna na theih ngei kei leh Topa in bang deih, Topa in bang lunggulh cih tel ngei lo ding na hih tak ciangin na nuntakna teci na muh ding hamsa kha ding hi. Tua ahih manin ah tuni hih ompihna khatvei i gen sasa banah na nuntakna, na innkuan, na bangkua thupha hong pia Pasian ahihna a taka hong kilat theih nadingah a kigen nuam hi hang. Halleluiah. Topa in thupha hong pia ta hen. Khai le Lai Siangtho mun khat sim ni leh. Samuel nihna lian 6 a neu 11. A ngaih mahmah in simkhawm ni, khat, nih, thum. Topa thuciamna singkuang Gath khuami Obed-edom inn sungah kha thum sung om a, Topa in Obed-edom le a innkuan khempeuh thupha a pia hi. Amen. Thukham singkuang Obed-edom inn ah kha thum om man a, Pasian in ah Obed-edom le a innkuante thupha pia. Tua hi tak ciangin tuni na ciahpih dingin ka deih in ah, ompihna hangah a piang Obed-edom le a innkuanpihte thupha. The blessing of Obed-edom and his family. Tom thei pen hong gen sawm hing. Nam nih in khen sawm hing. Hih thupha pen kisel thei lo, ki-im zo lo ahih tak ciangin Obed-edom hih thupha pen kua'n na za lian hiam cih leh tua laitak kumpi sem David in za hi mawk ahi ve. I khua sungah hausate in i thupha san hong telpih ding zong baih lo hi ven maw? Obed-edom i thupha pen nak let mahmah hi. Tua laitak kumpi sem pan ah hih innkuan sung Topa in thupha pia hi cih pen thei hi mawk hi. Tua laitak Malaysia kumpipa in hih galtaite pen dongtuakte hi napi in thupha sang mahmah uh, a lung uh kim mahmah, mi nuamsa hi mawk uh cih hong thei leh tua tawh a kibang hi mawk ahi ve. Obed-edom i cih pen bang ei ta, a pianna khua pen Gath khuami. Gath i cih pen koi teng? Filistia-te khuapi hi in, lam a pan gen leng vun at lote khuapi hi in, Goliath i pianna khua hi. Israel-te adingah Goliath le David bang amau zatlan a nei. Tun David pen naupang hi nawn lo in kumpi hong sem ta. Ahi hang a thusim ahi thukham singkuang pen Filistia-te khut sungah tung, kum bangzah sung tung? Kum 20 om khin ta. Hi thei mahmah kei ci-in aman zong a lak leh, i Pasian pen ama cih loh buang a cih loh ahih manin, mi sukkhuan pia lo ahih manin, ompihna bel Topa kiang pan hi henla, ute naute, ka gen khiat leh hong maisak unla, ei bawl tawmte khong hi kei zaw ta hen. Thukham singkuang pen tunglam pana a bawl dan ding uh lak sitset a Topa in a piak hi a, tua thukham singkuang etsakna pen Topa in tuni thu-um mite nang le kei hong ompihna hi a, halleluiah. A thukham singkuang sunga om teng bang ngaihsun lecin, midang tawh kisai lo, Topa khut mah hi, halleluiah. Manate van pan zu cih pen leitungte in mihingte khut tawh kipiangsak ngei thei lo a, Aaron ciangkhut zan khat thu a mengkhia in ah mumkhia ngahkhia cih pen leitung khuak tawh kituat zo lo a, Pasian bek hi sep thei, halleluiah. Thukham suangpek cih pen vantung pan aw khat ging a, Pasian khut tektek tawh a kiat thukham singkuang, sorry, thukham suangpek hi, halleluiah. Ute naute, ka gen nop in bang, Pasian ompihna neu ngaihsut ken. Lim khat peuh tawh mawk khek ken. Halleluiah. thupisak lo ding cih i deihna hi. Hong ompihna pen thupisak ding cih i deihna hi. Nang a ding thupi, na innkuan a ding thupi, i pawlpi a ding thupi hi. Halleluiah. Mosi te, Joshua te, Kaleb te Topa in ompih mawk ahih manin, a tunna ciangciang vuah Topa in a hun zui-in, a hun hunin, a sawlna, a kamciamna a tun dong un a vekpi in vaipuak la-in tavuan la-in, amaute mai a vangliatna paisakin, Topa ompihna mit a muh theih dingin sunin nilim, zanin meikhuam i cihte a taktak a mit nangawn tawh muh theih dingin Topa in ompih zen hi. Halleluiah. Hih thukham singkua cih leuleu bel Topa in amaute lakah, note lakah ci ngiat hi. Halleluiah. Note lakah kei om ing ci a lahna ngiat a piak. Thukhun Thak sungah bel note nih le thum keima min tawh na kikaihkhop uh leh note laizangah kong om ding Topa in hong ci. Halleluiah. Zani, zanhal in ah, nuhuai in ah, Cherasria nuhuai in teci pangin, nidang in ah singlamteh tunga Jesu kikhaina lim khong zutzutin mate, puahpuah in ah, a hiang tua tungtawnin tun tua a nungta taktak a kimu thei lo Pasian pen kei leltak sungah hong teng taktak cih ka theih ciang, halleluiah. Hih pumpi pen ut bangbanga zat ding hi vet kei cih ka telcian hi ve. Halleluiah. Upna manin gamtatna man hong gahkhia ding hi. Topa thakin hopih ta hen. Topa hong ompihna sungah Topa in hong ompih leh Topa in hangsanna, confident hong pia ding a, tua mah bangin a diakdiakin i zahtak ngelte kiangah i om tak ciangin ah i ut bangbang i pau ngam kei lohpi, i ut bangbangin i om ngam lohpi, i khe khong phek lianluan ngam loin mataw, hong ompihpa tawh kisai ahih tak cianga hong ompihpa hangah i gamtat, i kampau, i gamtat zia hong kilaih lel mawk hi. Topa Kha Siangtho a thakin hong hopih ta hen. Biakinn sung khawng, Facebook tawh na ciang ding khawnga a ngaihsunte a ding hi mah ve. Biakinn sung khawng utdana om nading a ngaihsunte a ciang ding hi mah ve. Worship khawng gimhuai lalei cin a ngaihsun zong mi tampi tak om ahi ve. Khat veivei ei a bek zong thupisak le a thupi sim lo vang lakin hong gimhuai lalei, ka khe kham in a tu hi thiat ning ei hong ci zong om mai thei. Topa ompihna i cih pen ciangtan thei hi lo hi. Topa thakin hopih ta hen. Ciangtan thei hi lo hi. Tuni kikhop sung nai nih nai thum sung khawng hi in Topa ompihna i kisap zawk hun pen Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday cih pen, cih bangin al ding hong ciah ih manin i al nading zong Topa khut sungah om ahi ve. Halleluiah. Cih pen Monday in zong al a, Tuesday in zong al hi. Sun in zong al a, nitak in zong al a, zingsang lam in zong al hi. Mihaupa in ah zong al a, mizawngpa in ah zong al hi. Halleluiah. A it pente in ah zong al a, a simmawh pen amah a ko siasiate in ah zong al veve. Na ci uh lim kei, khat lua hi Kawlgam ci a cicite in ah zong al veve. A hup mema hang mah tawh. Malaysia te kiang zong al, Indonesia te kiang zong al. Note pen ci bia a bang ding uh teuh ci. Halleluiah. Pasian a dingin hong ompihna kisam hi. Tua ci bangah i alkhiat theih nadingin, khuavak bangah i tankhiat theih nadingin Topa kei tawh omkhawm hi ci i tel ding kisam hi a. Topa in mimal khat sim a thakin hopih ta hen. Thupha nam nih ci hi manin ah gen pak ning ei. Obed-Edom khai leh David hong za hi. Sel thei hi lo hi, ip thei hi lo hi. Tua hi tak ciangah ken hih thukham singkuang a lawng kha mah tawh si cia thei ah Jerusalem a tunpih ngam lo. Bang hang? David in ah Jerusalem a tunpih leh a innkuan in thupha ngah ding, a khuatu in thupha ngah ding, a minam in thupha ngah ding, a gambuppi in thupha ngah ding cih thei. Bang hang? Obed-Edom inn ah kha thum bekbek om pen a innkuan sung mite in thupha ngah ci maw? Ka lungnuam lele kei, nek ding dawn ding neih lo hang cih ciang bek hi lo na hi thupha pen. A kimu thei, a kilawng thei, a kisel thei lo. Halleluiah. Ipsak nuam te lo, a ki-im zo lo kumpipa kiang dong a tung thupha hi ta zen ahi ve. Hih thupha khempeuh i vekpi a dingin ah i up zahzah khut bengin kipsak khawm ni. Halleluiah. Bang pan hong piang ding hiam cih leh Topa ompihna pan hong piang ding hi. Halleluiah. Na tu na tate min a muh tak ciang, aw, a nu a pa pen tua bang mi hi ven, ci-in ah nang hangin a mite in teci pang ta hen. Halleluiah. Val sa ngei ken. Na piakkhiatna, na sepkhiatna, Topa tawh na kizopna limlim, Topa tawh na kizopna limlim val sa lo ngei ken. Khat veivei en val sa lo ni cih tha i kipiak ciang, thusuak khawng, aina, tua a mang lote khawng Kha Siangtho thu mang lo ci pah pan a val tua lam bekbek a gen hi ve. Khat veivei thu khawng kigen tak ciang ngai zo nawn lo, lut zo mahmah lo. Aina le i thupha ding teng i tung pah bangci balteh tungah tuisun khawng kibang thei zanzan ahi ve. Zanin zong ka na gen a, kamsangte tua thu tung khempeuh pen a zak nop vive hi lo a, ahi hang a supna deuh khat zong om lo hi. Halleluiah. Kumpi Hezekiah te a dam nading, David te a kumpi tawh khawng a kip nadingin kamsangte tung pan Topa thu tung a, zak nop peuhmah lo hi. Ahi hang a sup nading om lo hi. Tuni-in, tuni siapa thugenna tungtawn kei Topa hong hopih in ci-in na ki-ap leh, nang zak nop dan hong pai lo kha mai thei ding a, ahi hang na sup nading hong pai lo ding a. Halleluiah. Na innkuan na khanggui dam nading hong pai ding hi. Halleluiah. Khat vei khut beng khawm lai ni ai guai. Halleluiah. Halleluiah. Tuni deipi penpen bel Topa ompihna. Biakinn ah hi lo hi, hih pen Obed-edom inn ah. Halleluiah. Na innkuan sung tektek ah tua ompihna in hong luah khat ngiat ta hen. Halleluiah. Obed-edom in a inn ah welcome hi. David in a paipih ngam loh laitakin aman welcome hi. Kha 3 sung ni 90 sung sukkhak theih loh. Ei tate lengna khat i neih pak ding nangawn zong thu a kilh khol kei mate baih lo. Aman a pialkhang lai zang a koih in, ni 90 sung Pasian ompihna, a inn sung Pasian lut ahih manin tanu tapa tampi tak nei hi lai. Nen ciang gen lai ni ei. Ama suan le khak 62te tungtawn zong teci a gen nuam luai a, tuni hong kithawi hi. Vaktha peuhmah lo a tua tate. Pasian ompihna innkuan sung pan kipattahna, ahih kei leh kideihsakna, thungetna, thupi a sakna pen Topan khawnkhong sak vet lo. Ni 90 sung Topa ompihna, tawmvei sung a zawn khop pak nangawn uh zong sikan phauh a mah tawh Pasian thu zui lo a, a na lawng kha khat nangawn sih lawh cih i theihsa hi. Mi lipkhap kei hi mawk hi. Ahi hang aman a inn ah ni 90 sung kem hi. Jesu singlamteh thu pen a um lote a ding haina hi a, nang le kei a dingin bel i damna hi. Halleluiah. Nang le kei a ding bel i hauhna hi. Halleluiah. Jesu sang kei leng kei hih lai-ah ding lo ding ci a, ka nuntakna tualniam lo ding, ka nuntakna i tan om lo ding, ka khanggui uh hehpihhuai mahmah nung ci a, teci i panna pen singlamteh hang hi ta hen. Halleluiah. Note lakah kong omna kong lah nan cin, thukham singkuang a piak mah bangin Jesu nang le kei sungah hong nungta hi. A Kha Siangtho tawh hong nungta hi. Halleluiah. I kilawm man hi lo, i hoih man hi loin i sungah hong nungta hi. Obed-edom i cih pen, ute naute, vun a lohte hi ven. Goliath khuate hi ven. David khuapih khat khawng hi kilawm lai ve. Goliath khuapihpa. I gen nopin a leitung lam pan tuat leng a i thei ngiat lo inn sungah a tung hi ta zen ahi ve. Tuni Topa ompihna pen leitung mite tuatna, hih nu hih pa kilawm kei lua zong ci kha mai inteh, ahi hang Topa nang hong it ahih tak ciangah a Kha Siangtho tawh nang sungah nungta. Halleluiah. Na innkuan sungah amah nungta nuam. Halleluiah. Tua ciang Obed-edom in ah, a inn ah welcome in ah, Pasian singkuang pen, Topa singkuang pen, Topa ompihna lim ahi tua singkuang pen ni 90 sung kem hi. Josephus a kici, ama hun lai-a Rome kumpi, sorry, ama hun lai ken, Rome kumpi hun lai-a tangthu kan siampa in ah, hih Obed-edom pen, Obed-edom pen mizawng mahmah khat hi ci hi ve. Thukham singkuang a tun cil laitak a maw, mizawng mahmah, bangmah nei lo khat hi ci. A tangthu kanna, nisim a nek le dawn tawh buai zong hi ve. Ak banga zon tawm ne zong hi kha ding mah tawh. Ahi hang Topa ompihna singkuang pen aman welcome lel mawk hi. Ni khat khawng kep pak ding hi leh thu tuam ding. Ni 30. Tuni na sunga piang khanlawhnate, Topan kha sungah thusim hong lahte, mite adingin a thupi lo tawh a kibat hang, thupi takin a la in na khanggui a ding a kembit thei dingin Topan thupha hong pia ta hen. Topa hong mawk piak lo hi. A ong dingte man angpuak i cih zel mah banga, thupha ngah ding pa mah in mi lipkhap mahmah laitak A inn hong mawk ahi ve. A kongkhak hon mawk ahi ve. Halleluiah. A inn sung laizang a koihsak mawk ahi ve. Tuni-in hih thupha pen i biakinn bek hi lo, Topa ompihna. Antan thunget ciang bek hi lo, Topa ompihna. Halleluiah. Na innkuan sung tektek ah a tonpih, a ciahpih kimciat dingin i vekpi in Topa in thupha hong pia ta hen. Khut beng khawm ziazia ni ei guai, halleluiah. Topa ompihna innkuan, i bangkua sung, i mimal nuntakna, i company te, i sem i bawlna ah Topa in thupha hong pia nuam ahih manin hong zuisak nuam hi mawk hi. David in za sim nawn dah ni. Tua pen a kinial thei lo thupha ci ziau ni ei. Teci pangpang kei ta leh mi khempeuh in a theih thupha hi mawk hi. Topa min na ngah ta hen. Tun tua ahih leh i hun tom ahih manin ompihna a thupit zia, hih innkuan sung pana a khangkhia Obed-edom pen Levi mite tawh nasem khawm ding David in tonpih mi mawk ahi ve. Israel mi khempeuh zong a qualify lo mate, Pasian tau a nasem ding. Thukham singkuang zong a zawng ding nangawn zong Levi mite siampite bekin a zawng thei, a lawng kha thei. A midangte peuhmah a zawng ding nangawn a qualify lo hi napi in, ute naute, David in a hih pan a kep dan ding thei hi. Bangci kep ding cih tel hi ngel ding hi ci-in ah pammaihsa thei mawk ahi ve. Na nuntakna sungah nusiat ding le nusiat loh ding, pammaih na sak le pammaih na sak loh ding Topa in hong khen theisak ta hen. Thei hi ei, David in ken thupi sa hi ngei maw. Israel mi zong hi lopi amah hi, Filistia-te khatpeuh tonpih leng ka gam sungah buaina teng piang inteh, hih nu hih pa i pawlpi sungah hong piang pai le buaina teng piang inteh cih khawng kilau thei ve. Innkuan sung lut leh, ahi hang ute naute, Obed-edom inn sungah a lut pen Pasian ompihna ahih mah bangin na inn sungah nang bangteng welcome a, i minam sungah, i gam sungah kumpi David in zong kumpi na sem mah, thu nei mah, kum 20 bang amaute tawh a kikhensa ngai-in it ngaungau a, maw taw, la ngaungau hi. A tun tak ciang bang lungdam lua ahih manin a hai liangin lam a, a muh thadah penpen kibawl zaw lai ning, ahi hang ci lai ahi ve amah bangin. Tua na gen numeite in kei hong simmawh het kei in ci-in ah hong pakta zaw lai inteh ci. Mikhal pen ta nei thei lo a khantawn a. David a samsia hi vel lo maw taw. Topa ompihna taktakin bel vanglian hi ei. Khat bel lawngin a si mate. Khat bel zahpih vial ahih tak ciangin ta nei thei lo mawk peuhmah. Tua hileh Topa ompihna i cih pen a langlamin lai lehang, a lawngte a si ahih leh, tua hileh Topa ompihna a ngah a tang a hoih lam pan en leng a site nuntakna hi ve. Halleluiah. A langkhat lam pan en leng a cingte i gahphatna ahi ve. Topa minthanna ngah ta hen. Ute naute, i feeling ciang, ei deihsak ciang tawh piang khol lo thei hi. Paul mite Pasian min phatna i neih tak ciang, Pasian maipha zon tak ciangah hih nu hih pa taktakin bel Pasian tawh kimu taktak hi. A nuntakna haksatnate nawk zo taktak ding hi cih ka muh pen kangtan penpen nai ve. Thungetna biakinn pai zelte Topa thangin hopih ta hen. Mi thungetsakna kinga kenla, nang Topa ompihna tawh kisukha ngiat in. Halleluiah. Teci a mu ngiat dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Na innkuan sungah Lai Siangtho sang kah lai-in meisep tui ka buak kawmin Topa in hong ompih zel a, ka khitui hong tak datdat thei. Sabuai ka nul kawmin ka khitui hong tak datdat zelin, a khasia hi lo, confident nei hi mawk ahi. Halleluiah. Hih pen ka nuntakna bup, hih pen ken semsuak ding hi vet lo. Hong semsuaksak lo ding mate Topa nang lawm banga Topa tawh kihoho. Halleluiah. Huaita taite, sabuai nulte, biakinn bek ahi lo, sumsel bek ahi lo, na om omna munah tua Topa ompihna Obed-edom mah bangin hong zui ngiat ta hen. Obed-edom in ah thupi sa luai tak ciangah thukham singkuang om omna hong zui ahi ve. Hih pen a thunihna i deih penpen hi ei. Na pilna pen hong pia Topa hi in ah, na pilna sang hong piapa thupi zaw. Halleluiah. Na dam mahmahna, na hat mahmahna pen hong piapa Topa hi in ah, tua na damna na kisaktheihpih ding sang hong piapa thupi zaw thamtham. Halleluiah. Peter-te zong ngasa tampi tak man ziau, zan thapai man lote maw taw. Ahi hang a ngen tawh a ngasate nusia in ah Topa zuan mawk ahi ve. Topa hoihna na muh taktak leh khatvei piahtana hong phisinsak ziau sang, piahtana khempeuh a phisin zo pa hi lo maw na delh ding. Halleluiah. Khatvei hong phisinsak a kik ciang om kik lel ding. Leitung i cih pen lungkhamna lungzinna tawh kidim. Mawtaw i hong omna munah. Ahi hang tukum a i thubulphuh Late nambat 23 tang 6na, na hoihna le na hehpihna in ka khan tawntung hong zui takpi ding a. Halleluiah. A tawntung in na inn sungah ka om tawntung ding hi. Ute naute, Obed Edom in Topa ompihna a manphatna a innkuan sungah tel sinsen ahih manin, maw, tel sinsen ahih manin ah, David in ah tua thukham singkuang la-in Solomon biakinn sungah koih, ama ading buk lamsak in a koih tak ciang, a kem dingin amah paisuak mawk ahi ve. Obed Edom te, hih zahtak a kumpi khat i theih khop dinga thupha a sangpa, Singapore Pastor Joseph Prince bangin ah hih pen undeniable blessing ci hi ve. A kinial thei lo. Thupha ngah mahmah kei he, van khamsepna khong pan a ngah hi peuhte ciah min mawk gensiasak thei lo. Halleluiah. Beng cingcing hi ven, tua ta innkuan nei mah kei cih ciangah mi kosiat thei ahi lo. Undeniable blessing ci ngiat ahi ve. Kumpi khat nangawn a tiamat piuh, ei kumpi teng thei ding lai viang maw? Ama pen kumpipa nangawn a tiamat piuh, Pasian thupha piak a sang ahi ve. Ahi hang a piapa pen, hih thupha pen koi teng pan hong pai cih tel lua ahih manin, tua thukham singkuang a paipaina munah ama inn sung pan kilakhia ahih manin, tua thukham singkuang a paipaina munah hong zui in ah, Gath panin ah hong zui in ah Jerusalem ah hong tung in ah, i Lai Siangtho sungah sim leng sau lo ding ahih manin ah, Khangtangthu Masa lian 26 a neu 4 pan 8na sungah, hihte khempeuh Obed Edom tapate le amau tapate le a sanggamte uh tawh nasep nadingin siamna a nei mi kician ahi uh hi. Obed Edom sung panin 62 pha uh hi ci. Hihte pen Pasian i thukham singkuang om omna munah hong pai mawk uh ahi ve. Ka gen nop in bang, Topa ompihna in thupha nam nih dena kong ci a, masa kumpite nangawn i a tiamat piuh, a kinial zo lo thupha piang a, ahi hang tua thuphate sungah nuamsa a, mangcip lo a, sial lawh lo a, thupha a piapa, thupha a pianna tua thukham singkuang mah ama tate bek hi lo, a tute dongin a khanggui in ah amau bang hong teel zen hiam cih leh, thukham singkuang a kem ding, kongcing dingin hong kipia ta zen hi. Halleluiah. David kumpipa in zong, mate, mun dah ni 1000 om sa mang hei ta, nangma biakinn ah a kongcing ding ka ut zaw hi ci. Hih thu pen Obed Edom in a taktakin hong sem taktak hi. A minthang khol lo dingin ken a tangthu ka sim ciang tha ngah cih tak a ngah ka hi ve. A minthang lo vangbang lo napi in a taka sem. Ei zong la i sak sam hang baih lo ei ve mataw. Mun dangah ni 1000 om sangin bang hi ta, nang tawh ni khat om nuam zaw i cih sam hang a taktaka khensat a i teel ding baih sam lo. Jesu nungzuih ding khensat khin zo ing, nung kik lo ding den ah, niang nun hong sakpi in ah. A hang bang i mai-ah singlamteh om den ahih manah ei a pai zo hi ve. Halleluiah. Obed Edom le a tu, a tate, a tute in bang hong zui hiam cih leh, lam khat pan tua singlamteh etsakna mah ahi ve. Pasian Tapa pen eite lakah hong om in ah singlamteh tawh hong si in ah leitung buppi tangthu hong kilai. Mawhneite tangthu hong kilai. Halleluiah. Keima mi hi kei uh teh hong kicihna leitang tung tektek ah ka mite hi uh teh cihna na ngah ding uh cih thu ngah ngiat hi hang. Halleluiah. A hang bang ei dingin Gentile te hi ve hang, singlamteh mah in. Pasian galte hi ve hang. Pasian deih lote hi ve hang. Mawhneite, mi kihhuaite hi ve hang. A singlamteh hangin keima mi kei uh teh hong kicihna leitang tung tektek ah ka mite na hi uh cihna na ngah ding uh Topa in hong ci. Halleluiah. Tua hi tak ciangin Obed Edom in ah thukham singkuang a zuih a, a tate a tute zong a zuihpih mah bangin a inn sungah tung thupha pen lei thupha bek hi loin kha thupha zong hi a, tun bang hi leh siampi kamsang thupha nam hi. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh biakna tau a nasemte tawh semkhawm mawk hi ve. Asapte khawng tawh a min uh kigelh khawm ahi ve. Asap i cih bang pen Late sawm le, Late pen dawng 13 a na phuak mate pa hi a maw. Lasiam mahmah hi a, Solomon biakinnpi sung khawngah worship makaipipa hi. A taktak a hih mizawngpa, kuama phawk lohpa bang hanga Pasian teeltuam biakna tau tungah sem dingte khawng amah kimu kha zaizang. na tu na tate mite in hihte a taktak a hih khawng a om ding kilawm kei vaw. A nu a pate kua hiam ci a kan tak ciang, aw, a nu pen a pa pen tua bang hi ven. Aw, bia domdan hi ven. Topa ompihna na muak tangta innkuan sungah hi mawk hi ven. A tate pen hih lai a tun pen a lamdang hi kei ci-a mite in teci nang a ding hong pansak ta hen. Khutbetna tawh kipsak khawm ziazia nei guai. Halleluiah, halleluiah. I pawlpi ah thupisak hi hang. Den in ah thupha i simsim sungin, aw, hi taktak mai cin ka na kiap phapha. Kei zong a taktak a music uk mahmah, la uk mahmah. BTh ka man ding kumin chapel khit sial a khut kilen in thu kingetsak in mi thum ta. Lawmte, kei pen hih sang man lian leh Sia David Sum sangah music sang kah ding. Worship lamah tai lian ding. Music pen nasia taka siam ding cih thu ngen ngen, thu ngen ngen. Sang man tak ciangah a lampi kihong lawh ahih manin, a lampi kihong lawh ahih manin, kei ngaihsutna hi leh Zangkong ministry sem ding kikoih ding. Tua kawmah tua music sang kah kawm ding ahi ve. A ministry sem dingte in lah mundang bekah ngah, Tawngci ah ngah, ka pai leh kingah ding. Zangkong ah omkhuan ngah lo. A music sang kah nading ah lah sponsor ding om lo. Kei ngaihsutna ka sang mante, mate ten Topa deihna om leh sponsor pen hong om ding cih ken langiat e maw. Aw, Topa in deih lo e maw cin inn lam ciah to in ah. A lawp mahmah, Full Gospel biakinn khawng gim mahmah, puansilh zong hoih nei lo. Ompihna lunggulh ka hih manin Nipi ni sial in ah gilkialpi mah in ah delh ngaungau in, vai tun tak ciangin ah ciayan, tui le buhsih zingsang a lawmte khamval a khauh mahmahte gawm in ah ka ne zel hi. Tua tawh India lamah sang kah ding va pai in ah, khut nangawn a kibet lohna sang khatah ka tung hi. Topan kei hong tonpih dan lamdang sa lua ka hihna teci hong pang hi, ka tawp nadingin maw. Obed-Edom zong a inn sungah hi mawk ahi ve. Topa ompihna, halleluiah. Kei zong ka tuahna khempeuh ah ken bel kei ut hileh ei dan mah suakta ziahziah lak mah khangto ding, a kei ngiat zong tua munah kizang ding, halleluiah. Ka lunggulh ahi ve, ka thunget ahi ve, a hiang kibel semsem, khut zong kibeng lo. Ang Topan ka thungetna za hiam, a tawpna male voice lakah, a khuan a zi a tawm mahmah lakah pa kha ka hi ve. Sanaupang 700 khawng lakah mi li le nga bekbek a pha lakah pa kha bilbel, Pasian min phat ut ka hih cianga kei zong. La ka sin uh khawng uh tak ciang, song practice song ka neih uh tak ciang, Topa ompihna tang veve inah ka khitui khawng tak datdat thei. Hih tengah ka sak ding uh maw, a la taihna ah male voice pek ahi ve tua pen. Holo guitar tawh innkhum tawh kahto inah a kitaih pak ziau pen. Nuamsa ngaungau. Kikhop tuah siala deih taka khuazing a pai inah a awng ziahziah. Topa nai taka kei hong ompihna pen a biakinn sungah bel khat veivei a diak a ki-apna lo buang khawngah maw taw, i khitui luang zong i kim a i pam a tong ki-apna pian e. A diak a ki-apna bel a tuam ci ni. Tua lote ah Topa hong ompihna lamet sang ken, nunga zong Topa hong lak kik in ahi lai munah. Toilet sunga a namsia mahmah lak khawng khukdin suka ka thunget khawng Topan lak kik lai zang dihdih ahi ve. A khasia khukdin hi vet lo. Topa ka teci ding. Nang nong ompih nak leh hih lai munah Topan telsak mah, aw, Topan hong ompih leh, Topan hong ompih kei leh ta innpi sung zong nuam lo. Topan hong ompih nak leh biakinn sung zong nuam lua ci. Up citak, Topan tel citak hong telsak. Halleluiah. Ka sangkahna tua teng tuang sinsak ahi ve. Lai Siangtho bang ka sim tak ciang ka khitui tak datdat, lamdang lua. Khut bengbeng taleng, khuang deih taktak kitum taleh, lam o diang o kici taleng, lawnna ngah thei mahmah lo kiom veve maw tuna i zong. Tua bangmah lamna dianna sua i kidiah vanglak cia khawl thei nawn lo a maw taw. Nuam luai cia i lamtan sua zong hun om zong om veve. Tua bangmah Pasian kammal sim kawma Topan hong ompih taktak hi cih tel sinsenna khawng zong Topan a om lam hong theisak ahi ve. Topan a thakin hong ompih ta hen. Tua bang tak ciang i mailam ding kikita ngiat lo. Buaih ka lak luangnak patauh keng. Halleluiah. A thupi pen i vet kei hi. Kei bang kizawh cih taka kizo ahi hang i lunggulhna teng Topa in hong pia veve. Topa minthanna ngah ta hen. ZCA pawlpi hong tungsuk leuleu. Mawtaw, dena i lasakte pawl, album khawng i bawl lai khawng a taktaka kei ka uk penpen, ka piannak ciang ZCA pawlpi dan ang kikoih leh sun le zan a tun ngam kai ve pulpit tungah. Drumte tuma, pianote, guitarte tum tuma maw. Sia Dang tate ci pandan ma. Kei zong tua lai lam a pai vet lo leuleu. Hih tenga nupi sia teng tawh maw tawh. Na heh keu la mate. Letmat khawng na phiat diu ciang na sum nen khawng la khol sam ve vua. Palikte muhna khawng koi lawm kicici mai. Tua teng tawh kizuizui mai maw tawh. Kizuizui mai na. Inn khawng i kah tak cianga a kongkhak khawng thei khol ding, kah to ziauziau ding, pau sese lo ding kici mai na tawpna maw tawh. Workshopte khawng hihte thadah a vak vak thap hiang cih dang dektak khat a maw tawh. Hi na ken a ka gawng khingkhiang khawng sang haksa ka sak pen tuate pawl nai zawzaw. A hang bang i uk lam nai khol lo ai ciam maw. Ka uk loh lamlam Topan tonpihpih hong paipihpih e. Hia Sia David te, Sia Mung nupite tawh, Sia Dang tate, Sia Haute tawh inn vakvak mai maw tawh. Meison bawm bang pen khonkhon mai. Kei bang a na ta kiget khawng a ut lo pawl kai ve maw. Tuni lunggulhna Topan tangtungsak ta hi ve. Biakinn a lungdamtan na puak ciatciat in. Halleluiah. Hong kidon bek cianga piak pen thupha zong ahi lo ding hawh lauhuai pian ahi ve maw. Ai na, a na man khawngah, ai, zah, ci mai nuai cih khawng hoih lo. Khensat ding thu ngen ding. Topa ompihna sungah Topa kiang ngen ding. Maw tawh, Topa kei le ka innkuan, nang bangtan hong zang ding, kei ka tute ka tate a ding ken bang thupha deih cih na la inla tua tawh na piakkhiat khawng zong a pia ding deihsak kai ve. Halleluiah. Nupite a bawm koih mana, khangnote a bawm koih mana, zih cih dana maw tawh, a bawm om mana a la, a pia hi lo a, na piak nop mana a bawm kibawlsak hi zaw ta hen. Halleluiah. Khut beng khawm ni, ei guai pawlpi a bawm tam lua, a lehlam khawng a i lakkhak le thupha kai lo ding. Nang piakhia nuam lua na hih man a bawm hong kibawlsak hi. Halleluiah. Thupha khawng kihonsak. Hih tengah ni khat, nipi khat bangzah bei ding a le khawng cici na hi ve vua. Tua ciang nunglang bang pen nipi khat ai tang ding tuat vo cia upate siaten tuat ahi ve. Times Square nipi khat i kikhop zah ding en a taktak tua thupha lampi kihong vet lo ve. Maw tawh, kihong lo. Ken zong thei lo. Khaw lo upate tawh siate tawh kikum nung inah khatvei kikhop pen bangzah vei hong tuat san nung ei ci. Pia nuam lua i tak cianga pia nuam lua nu a dinga a kongkhak kihonsak hi mawk ahi ve. Tuni na lungtang pen Topa deih lungtang hi. Halleluiah. Pawlpi mite tua lungtang Topan tuni ama ompihna sungah ama nungzuihna nuam hong sasak semsem ta hen. Nuamsa lo pipi a zui tel ta cih gimhuai lua ei a dinga. Maw, Jesu nungzuih bel nusiat om lo in kizui thei lo. Mahte in a sabuai nusia. Ngenvawkte a ngente uh nusia. Nusiat om lo pin Jesu nung kizui thei lo. Halleluiah. Ahi hang Jesu nung i zuihna sum lua i ngei cih teci pang na za ngei uh hia? Ka piantak kisik lua ngei cih teci pang za ngei lo ding hi uh teh. Ka lamlam, ka diandian, seideina, aw, antang liangin a Topa maibang ka zon kisik taktak a ci tawm mahmah ding hi. Tu zingsang ken bel ka kisik khat gen kai ve ka innkuanpihte kiangah. Kei na vo phal lo liang inah ka passport tawh cycle sagih bang kilei ta, mawtaw nih hi na. Zan nuniangte inah mawtaw zang khat tawh ka kituah leh permit na bawl nop le nawngkai peuhmah teng cihsan cianga. Ei mah a ve mate khat veivei i vo phal, phal luat zong mawtaw kisik huai dektak se ci kai ve. Hang inah upna tawh ka pulak pen kum 3 bang a pha ding hi ta i cia permit ka deih pen maw. Tukum taktak pen account hep phaw ding ka cih lian leh thanem nading khat tung leuleu ahi ve. IC khawng a it mahmah nau pen min sia khat om leh ngah lo hi mawk ahi ciang maw. I passport tawh a hoih lo record na om leh mawtaw parking ah sum pia lo, lan ta tua vei kan, tua zah vei kiman mate. Thawnpi om hi a, thawnpi bang kiman ngun ta buang inah. Kei min tawh hi mawk ahi ve maw tua pen. Tua permit i seuh tak cianga i record teng om mawk le bang ci mawk ding mate. Nang mi palangpi khat ko ka gam vua bang ding ang deih ding cin ding hi mawk ahi ve maw. Ka gen a ciamnuihna ka gen pak hi. Kisik a om vet lo bel Topa a ding a i piakkhiat, halleluiah. Topa mite tungah hoih i bawl, cimawh meigong takah daipamte i huh i panpih pen kisik ci om ngei lo, halleluiah. Topa na piakkhiatnate, Topa maipha na zonnate kisik ciah hong omsak ngei kei ta hen. Malaysia na om suak nading hi lo kha ding hi. Na om sung tantan nang bang sem. Na bawmte na et tak ciang tua man la ding hi teh. Dena sia dangte i thuphate hong sim hi, a cian lai sim leng i heh suak ding ahi ve. Ang bang teng 7, teng 8 khong lut ding, teng 9 khong zang cih dan ahi ciang ahi na leh. Topa nang hong zeksakte na sim lecin lamdang sa na lungdamna khitui a luang ding hi zaw hi ve. Halleluiah. Khasum na san tak cianga a taktak na khasum teng Topa hong zeksak hileh hih tengah zong tung lo kha mai ding na hi ve. Topan koi lamlam pana hong tungsak, na sumnakte hong honsak. Halleluiah. Obed-Edom mah banga nang le na innkuan sung Topan thupha hong piakpiak khin ta hi ve. Halleluiah. Khut beng lai, khut beng lai, kipsak lai tua. Halleluiah. Na khasum hing vak hi lo nang, na kim na pam ka cih ciang khasum sang lo ding, na sem lo ding a ci peuhmah lo. Na khasum bek hing vak hi lo, Topa hong vak hi. Halleluiah. Topa phalna om kei le boss te tung pan zong kha thumthum nasepna a ngah lo nak tam lua maw taw. Topa na phal tak ciang i sep thaman zong i khut sung hong tung hi pan. Tua khit tak ciang na sumnakte Topa in puahsak in ah lamdang nang na khasum 3000 khawng a hiang kha khat a na zek pen 10000 khawng a tun hun om thei. Topa Kha Siangtho takin hopih ta hen. Na zekte na tuat zaw lecin na lungdamna hong lian zaw ding hi ei. Halleluiah. Ka puan neih lai banga le bang tenga le cih sangin ah ka puan silhsa teng. Kei bang nun ka but en lian kai ve. Tu dong pai nuam lote cih cianga zum vet lo. Ahi lam bang kikek ta bulhbulh e. Kong daihte a ka zon ka deih dan lian ka leh cianga om lo hi tak cia tawpna pavilion sung pana ka kaihkhian ngiat. Pawlpi mite mah in an pal nung piaknate uh hih pen khua lai peka mi ka en mahmah cihna Adidas boot kang ahi na leh. Khatvei limlim tun bel deih lo nawn lo a hiang khua peka ka deih ahi tak bulhsia limlim ding cihna a thak liklek lei kai ve. Bulhsia dikdek. Tun zong bulhbulh lai. A mata ngiat dinga ka deih maw? Tua ka et siala Topa lungdam kosak zel ahi ve. Halleluiah. Lungdam kosak zel. Na lei kik ding na lei zawh loh khawng tuattuat kei inla. Halleluiah. Ken zong ka but a siasa ka et ciang ka lungdam ahi ve. Halleluiah. Bang hiam cih leh Topa in hih but a sia lianga a thak likleka pavilion pan ka kaihkhiat pen hong bulhsak. Kum bangzah hiam khat mi bulh en ena ka deih lam zong gen ngam lo. Lai Siangtho sang kahna banga hihte lian ahi ve ka deih kici ngam lo. I lawmten bulh bang cianga kian giaugiau maw taw. Tunin na et giaugiaute a bulhsia a zek ngiat din Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Khut beng na kipsak lai ni guai. Halleluiah. Topa ompihna thupi takin la in. Tua thupha khempeuh sa a lianzaw pen thupha hong luanna a nak kiangah kisuan in. Gun gei-ah kisuan singkung bangin a teek vul lo. Halleluiah. Mi nuamsa cihte hi mawk hi. Kang hun nei lo hi. Nang koi lai mah kisuan nuam? Nang koi lai mah kiphutphut nuam? Tunin na thupha nak ahi i Topa ompihna na dangtak na lunggulh pen hi ta hen. Oh, Obed-Edom in a ngah thupha kumpite theihpih nangawn koih lela tua thupha a paina thukham singkuang a kikoihna inn cing dingin, kongkhak cing dingin, amah bek hi lo, a tate a tute dongin siampi thupha, kamsang thupha ngah uh a. Halleluiah. Na suan na khakte tungtawnin ompihna tawh a kizomzom nang pen na tate tungtawnin worship makai lianpipi, Pasian sathau nin international Topa mizatte piang ngiat ding hi. Halleluiah. Jesu min tawh ka ci ngiat hi. Halleluiah. Nang Topa ompihna nang bangzah tak thupisak cih pen thupi hi. A thuphate sang thupha hong pia pa, a damna sang damna hong pia pa, a damna nangawn nusia ngam, nusia ngam zah dongin amah na letsak leh Topan Obed-Edom in ah khanggui thupha a ngah mah bangin na tu na tate hau mahmah dingin a thong sung khawng si cih ut lo ding na hi ve. A sermon laitaka si cih khong sang nop ahi ve. Halleluiah. Obed-Edom pen a tangthu dang kiat nawn lo. Pasian in kumpipan muang ahih tak cianga thukham singkuang a kem lakah pau mawk. Topa ompihna kha meikuangte a kem, halleluiah. Kha khanlawhnate a kem, suan le khak tu le tate Topan ZCA pan nang le tu le tate tung pan khangkhiasak ngiat ta hen. I biakpi in ding tong dih ei guai, halleluiah, halleluiah. Oh, halleluiah. Abraham Topan a sap tak ciang thupha nak ding ci hi. A piaksa thupha tawh lungkim ziau ding hi lo, nang pen thupha nak ding. a channel of blessing. Abraham innkuanpihte, Topa thukham singkuang a kemte hi mawk uh hi. Mite daupai nading, mite lawhcin nading, kumpite daupai nading, lawhcin nading thusim pen tuni-in a suan a khakte sungah Topa'n koihsak khin ta hi. Halleluiah. Hausa upate, ZYA-te lam a lak thei ding, a lawhcin nading thusimte uh a kepsak, kha meikuangte a kemcing ding pen tuni-in a suan a khakte sungah Topa'n a koih hi. Tuni Topa ompihna a thupisak thei dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Obed-Edom le a innkuanpihte thupha nang le na innkuan sung tektek ah Topa'n hong tungsak ngiat ta hen. Upa teng pai vo le. Pasian Tapa Jesu, nang le kei mimawh mikhialte lakah hong om dingin mihing suahna hong nei-in, singlamteh tungah sisan manpha hong bua-in a nuntakna buppi hong pia mawk hi. Roma lian 8, neu 32-na, a Tapa nangawn sil loin hong pia hi leh na dang khempeuh hong pia zaw kan ding ci ahih manin, a liamma hong damna a sisan hangin nuntak tawntungna, a zawngkhalna hauhna Topa hong piaksa hi. Lungdam takin na sang inla, den tak ciangin ah i vekpi in ah i ngah kim tak ciang zangkhawm ding hi hang. Upate in hong hawm sung un ah phatna la khat worship-te in hong patsak un. Oh, halleluiah. Tun kei a ding manpha, tua si hang bek ka thang tawldam dahna teng sak hi. Aw lamdang hi tua sisan luang, pumpa pangpan phulkhia. Vantung tungah la-in sa ding, a manpha bel sisan. Mangngilh ngei nawn peuhmah kei ning, suak lo Pasian in ci. Lungte mawhna khialhna tangin ka ta sisan ka bua. I manphatna hi, halleluiah. Leitung mite lakah a manpha liangko i kikipna sisan hi. Topa hong ompihna, hong kilahna, i tantheihna hi. Amen, halleluiah. Dongah la-in sa ding, a manpha bel sisan. Yes, amen. Mawhna ka bawl tampi ka Siang a ding bek a gualzawhna hi lo hi. Aw bel om le a innkuanpihte bang hun bang hun le haksatna tung zong un, a hun tawpna uh bel Topa thukham singkuang a cing a kem tawh amah a nuntakna hun uh a zat lai a tawp mah bangin nang le kei a dingin leitung hong bei hen phamawh kei. Haksatnate bang hong piang ding thei kha. Hong ompih Pasian hangin a gualzote hi hang. Oh, halleluiah. A ngah lo kha zenzen i om kha hia, hehpih takin na khut hong lam vua le. I ngah kim a leh i Topa Jesu sisan, hih pen i Topa Jesu pumpi hi lo a, a sisan hi lo hi. Tawntung nuntakna i ngah nading a hiang hih pen a lim hi. A taktak en nei khinta ahih manin hih a lim pen a zang ding hi hang. Tua bangmah lianin Obed-Edom inn a thukham singkuang pen Pasian ompihna, leitungah ka mite lakah ka mite laizang kei om ing cih a lim hi in ah, tuni nang le kei laizangah Topa in a Tapa Jesu hong sawlin, a kipat cilin thu om a, tua thu Pasian tawh omkhawm a, tua thu Pasian ahi hi. A nuai a simsuk tak ciang tua thu mihing hong suak a, eite lakah hong om hi. Immanuel Pasian, nang le kei tawh hong omkhawm takpi. A lim bek hi nawn lo. Note in zong lungdamna thu a man zat na uh tak ciang Pasian ama mi na hihna hong ciaptehna in a Kha Siangtho tawh tai hong khat hi. Jesu Khazih a Kha Siangtho tawh nang sungah kei sungah Pasian ta cih dia kilawm vet lo nang le kei sungah hong nungta hi ta zen hi. Halleluiah. Tuni a lim bek hi nawn loin a taktak i neih manin a tuni eite pen Obed-Edom le a innkuanpihte mah bangin lei thupha, kha thupha a sang taktak, a ngah taktak dingah Topa hong sapte hi ngiat hi hang. Tuni in upna tawh hongkhawm ding hang a, lungdam ko kawmin ah zangkhawm ding hi hang. Lungdamna ko in, na lungsim pan Jesu tawh lungdamna ko in. Hih bangin na bawl tak ciang kei nong phawkna na zang un ci ahih manin, i Topa Jesu i phawkna in ah lungsim tawng pan lungdam ko inla na zang in. A zawngkhal hanna hangin hauhna i ngahna hi. A liamma hangin a damna i ngahna. A lungtang teipi tawh kikhawhkham in, ei a dam lungtang, thupha ngah lungsim i neih theih nading hi. Nuntak tawntungna i ngah nadingin si kibua lo, mawhmaina dang om lo. I Topa Jesu sisan hi lo napi-in a hiang, Topa Jesu sisan manpha hang mawhmai taktakna nang le ken ngah ahih manin, tua i phawk kik nading Topa in hong na zang un hong ci ahih manin zangkhawm ding hi hang. Topa tungah na lungsim tawng pan lungdam ko inla zang in. A hong thei lo zenzen na kim na kiang om leh na huh in. I khut siangthote lamto ni, kha thak a ding thupha paihna hong nei ding hing. Topa in note thupha hong pia in hong kem ta hen. Topa in note tungah a maitang hong tangsak in note hong ompih ta hen. Topa in note tungah a maipha hong pia henla note tungah nopsakna hong pia ta hen. Ken thu kong ngen dingah i hun sawt ta ahih manin ah i hunte a mansak hi ni. Topa Obed-edom in ah thukham singkuang kha thum sung a om manin ama innkuan sung mi le a tate a tute dongin a neihsa a lamsate pungsakin lei thupha kha thupha na piak mah bangin tuni ka innkuan ka bangkhua sung ciat vuah Jesu Khazih tatkhiat hotkhiatna sisan manpha hong bangin kote suah amah hong nungta hong omkhawm ahih manin a diakdiakin hih July kha thak sungah lei thupha kha thupha Obed-edom le a innkuanpihte ngah thuphate mimal khat sim tungah mimal khat sim innkuan bangkua sungah muh theih lawn theih a kinial thei lo a ki-im zo lo tua thuphate hong tungsak ta in ci-in na hehpihna kong ngen uh hi. I Pa Pasian hong itna thupha, Jesu Khazih hehpihna thupha le Kha Siangtho kilawmtatna, ompihna, tonpihna thupha in Obed-edom le a innkuan sung mite thuphate i innkuan i bangkua ciat ah hong om nadingin Kha Siangtho lamlahna, Kha Siangtho ompihna ei teng khempeuh tungah tu le a tawntungin a kizom paisuakin hong om tawntung ta hen. Amen, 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 amen. Lungdam mahmah, kha thak thupha na kici unla, i sia dih vei nung i mai-ate.